Thaum lub sij hawm no cov tub rog lawv sawv daws txawm muab Maum Nyaj Lwm caum. Thaum lawv pom Maum Nyaj Lwm nws nphoo tib teg suab zeb tuaj mus rau tub huab tais ntsej muag, ces cov tub rog qw tawg ntho kom cia li raws tua caum kom tau Maum Nyaj Lwm tua pov tseg xwb. Maum Nyaj Lwm maub khoov nkoos li raws cov hav pob kws ntawd mus rau puag pem luag teb. Peb tus tub rog qw zom zaws thiab caum Maum Nyaj Lwm tuaj mus lauj. Maum Nyaj Lwm ces lam khiav los mus lawm xwb. Nws lub siab chim thiab lub siab mob. Maum Nyaj Lwm xav hais tias tej tswv yim no yuav tsum yog tub huab tais Tshaj Yeej lub tswv yim, tiam sis yeej yuav tsum yog txiv huab tais Vaj Xeeb yog tus pom zoo ntag. Maum Nyaj Lwm chim tag siab nrho lauj, nws cov kua muag ces ntws si los rau ob sab plhu nrog rau tej nplooj tauj, nplooj pob kws nplawm los mus. Nws pom rawv nws lub plab, tam sim no Maum Nyaj Lwm ces tsis tshuav dab tsi li lawm. Yam uas Maum Nyaj Lwm tshuav ces tsuas yog tshuav nws txoj sia kiag lawm xwb. Tam sim no yuav tau huam txoj sia ua ntej. Ces thaum no lauj, thaum Maum Nyaj Lwm nce mus txog puag pem taw tsua, nws thiaj li chaw ib kis tsua ti ti thiab phem phem tag zog rau puag saum ub lawm. Thaum peb tug tub rog tuaj txog puag hauv taw tsua, lawv thiaj li sib faib nrhiav Maum Nyaj Lwm rau txhua txoj ncauj ke. Ua ciav tos lawv pom xwb, Maum Nyaj Lwm twb nce nto rau puag saum ib nta tsua uas ntxhab nplav, kuj tsis yog ib lub roob tsua uas kom pob zeb pob tsuas nkaus nkaus xwb, tiam sis nws yog phab caj qaum roob ntawm lub pob tsua, tsua twm tswb ntawd, ces nyob rau sab nraud mas nws ua pob tsuas tshwm zom zaws liab vog thiab, tiam sis kuj yog roob av xuas dub ntxhab ntxhab rau puag saum ub lawm xwb. Thaum lawv pom hais tias Maum Nyaj Lwm twb mus tshwm rau puag saud, ces peb tug tub rog lawv thiaj li rub hneev tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm. Maum Nyaj Lwm tseem tab tom hawb huav ntsiab ntho lub pob zeb pem hauv ntej, tab tom yuav rub nws tus kheej mus ntxiv. Ib tug xub hneev twb ya nrov fwj tuaj nrov nrawb rau pem Maum Nyaj Lwm hauv ntej yuav luag raug Maum Nyaj Lwm. Hnov ntau cua ntxiag ntawm nws ib sab pob ntseg los mus nrov nrawb rau ntawm ib kis tsua. Maum Nyaj Lwm thiaj li tig saib kiag rau nram qub qab ob tug xub hneev ya dub lug tuaj. Nws thiaj li nkaum zog rau hauv ib nyuag kis zeb kis tsua ntawd, ob tug xub hneev nrov nrib nrawb rau ntawm nws qhov chaw qub. Maum Nyaj Lwm zaum tib pob ntxeev tiaj kus hawb hawv huav. Thaum lawv pom hais tias Maum Nyaj Lwm nce mus rau puag saud lawm, ob tug tub rog thiaj li hais rau ib tug hais tias kom nws cia li rov qab los mus saib tub huab tais seb tsam tub huab tais lam raug mob li cas. Ces ib tug thiaj li rov qab los mus saib tub huab tais lawm, ho ob tug thiaj li caum Maum Nyaj Lwm tuaj mus lauj. Ib tug caum ceev nrooj tuaj mus, ho ib tug ces yeej tuav rawv nws rab hneev cia twj ywm. Yog hais tias pom Maum Nyaj Lwm tshwm kiag qhov twg ces tuav kiag tuaj mus rau xwb. Tus ntawd ces nws txawm caum qeeb tsawv qeeb tsawv, nce hlo ib theem tsag ces tsa hlo nws rab hneev xam mus xam los. Ua ciav tos nws pom xwb Maum Nyaj Lwm twb tshwm rau puag saum toj ub lawm thiab. Vim lub sij hawm thaum me ces Maum Nyaj Lwm nyiam nyiam nrog nws tej phooj ywg tuaj mus zov tua liab tua cua puag saum tej ntav tsua, ua rau Maum Nyaj Lwm nws thiaj yog ib tug me nyuam yaus uas nce zeb nce tsua keej kawg nkaus. Thaum no lauj, nyob li tus tub rog uas nws khiav los saib tub huab tais Tshaj Yees rau nram teb, thaum nws los txog tab tom tub huab tais caum tuaj txog pem luag teb no. Tub huab tais, koj puas ua li cas, puas raug koj qhov twg? Tub huab tais thiaj li hais rau nws hais tias, koj cia li rov qab mus nram tsev tam sim no, mus txib kom tag nrho kuv txiv cov tub rog tuaj puav kom tas lub roob tsua twm tswb ntawm no, vij kom tas txhua txhua kis zeb, txhua txhua kis tsua, tsis txhob pub ib tug dab tsi tawm tau hauv lub tsua no mus li. Maum Nyaj Lwm yog neeg ntxeev siab, tag nrho nws tsev neeg yog neeg ntxeev siab. Koj cia li rov qab mus ceeb toom tej no rau kuv txiv, kom nws xa tub rog tuaj puav kom tau Maum Nyaj Lwm. Tub huab tais, koj cia li nrog kuv mus tsev thiab. Tub huab tais thiaj li hais tias, kuv yuav mus raws tua kom tau nyuag Maum Nyaj Lwm ntawd pov tseg. Kav tsij maj nroos rov qab mus ceeb toom rau kuv txiv tam sim no. Tus tub rog saib tub huab tais tseem khov kho, nws thiaj li thaub qab kiag ob ruam, Ua li ntawd tub huab tais nyuag yaus mam li mus kom sai li sai tau. Ces nws tig hlo rov qab tso sa lam rov qab los mus rau puag nram zos lawm lauj. Tub huab tais Tshaj Yeej thiaj li lawv qab kiag ob tug tub rog ntawd nce phab tsag tsuav ntawd tuaj mus. Ob tug tub rog caum yuav tau Maum Nyaj Lwj, tiam sis kuj yeej caum tsis cuag li thiab. Nkawd txawm yuav tua hneev rau Maum Nyaj Lwj npaum li cas los yeej tsis raug li. Cov xub hneev ces yeej nrov nrib nrawb rau ntawm Maum Nyaj Lwj ib cag ob ncig, tiam sis mas yeej tsis raug Maum Nyaj Lwj li ntag. Nto plaws rau puag saum lub roob tsua no lauj. Ua ciav lub roob tsua Twm Tswb no nyob rau hauv lub nroog ntsia tuaj mus thooj nkaus li tus txiv twm npua nraub qaum xya tseem. Tiam sis ua ciav nce tuaj txog rau saum no mas ib lub kwj ha ib lub roob ib lub kwj ha xwb lauj. Tsuas yog phab uas nyob puab rau lub nroog tsua Twm Tswb ntawd thiaj li yog roob tsua dawb paug xwb. Ntxeev rov rau sab nraum no ces ua roob ua hav pob zeb thiab pob tsuas ntxuag av sib xyaw pes daws lawm. Maum Nyaj Lwj nqis cawv nrooj nqis hav los mus rau puag hauv kwj ha no, ces thaum ob tug tub rog caum tuaj txog rau puag saum caj qaum roob, caj qaum roob tsua no, ua ciav kab ke yuav ntau ua luaj li. Roob zeb roob tsua uas tej tug ncej zeb ncej tsua txij nkaus li nthav tse thiab txij nkaus neeg sib chaw pes daws lauj saum lub roob tsua no. Yog Maum Nyaj Lwj mus rau qhov twg lawm tiag? Koj mus rau pem caj qaum roob, kuv mam li taug roob nqis hav. Ces nkawd txawm sib faib qhov ntawd, Maum Nyaj Lwj twb nqis hav rau puag hauv kwj ha lawm. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj mus txog puag hauv kwj ha, tub huab tais nyuam qhuav nce tuaj txog puag saum no. Nws ob tug tub rog twb rov qab khiav rov qab los txog qhov chaw qub. Tub huab tais thiaj li nug rau nkawd hais tias, Ua ciav tav no neb tseem nyob ntawm ko xwb, Maum Nyaj Lwj ne dua twg lawm? Tej zaum nws nqis mus rau puag hauv kwj ha lawm tub huab tais. Wb twb mus nrhiav ob cag tas twb tsis pom nyob qhov twg. Maum Nyaj Lwj mus txog ntua rau puag hauv kwj ha txias zias, dej ntws ntshiab si lauj. Maum Nyaj Lwj saib kiag rau ntawm ntug dej, pom cov tshuaj uas puag thaum ntawd Maum Nyaj Lwj niam tau coj Maum Nyaj Lwj tuaj mus lob. Nws niam tau qhia rau nws txog cov tshuaj uas cheem ntshav kom txhob los ntshav loj hlob. Maum Nyaj Lwj thiaj li de tsuag tsuag coj los qhwv kiag rau. Nws muab nws lub tsho dua kiag coj los pav kiag rau nws lub plab. Maum Nyaj Lwj ces quaj ntsaj qaws, lub qhov nqaij txawm yuav mob npaum twg los twb yeej mob tsis cuag li nws niam thiab nws txiv, nws tsev neeg tuag tas. Tsis seem leej twg, Maum Nyaj Lwj rov qab khiav kiag ntab kiag kwj ha rau sab tid, nce hlo lub pob tsuas sab tid lauj. Ntab kiag kwj ha rau sab tid xwb, ntsia kiag rov qab tuaj rau puag sab tim no. Ua ciav twb pom tub huab tais lawv dhia zom zaws nqis zom zaws sab tid tuaj mus lawm lauj. Maum Nyaj Lwj hawb hawv huav, tiam sis nws yuav tsum tau khiav mus ntxiv. Thaum nws xav txog nws niam lo lus hais rau nws zaum kawg hais tias, Me tub, koj tsij khiav mus nawb mog, tsis txhob tig rov qab los saib qab. Ua rau Maum Nyaj Lwj rov qab muaj zog, nws rov qab khiav lauj. Thaum no Tshaj Yeej tus tub rog rov qab los txog ntua rau puag nram zej nram zos, ces thiaj li khiav nrov voog los rau hauv tsev los pe kiag txiv huab tais Vaj Xeeb, thiab thiaj li hais rau txiv huab tais Vaj Xeeb hais tias, tam sim no Maum Nyaj Lwj ntxeev siab, nws ua phem rau tub huab tais. Peb muab nws caum, nws tab tom khiav los mus rau saum lub roob tsua Twm Tswb lawm ntag. Yog li no nyuag yaus thiaj li xa tsab xov los ceeb toom rau txiv huab tais raws li tub huab tais Tshaj Yeej tau txib, kom txiv huab tais xa kom tag nrho txiv huab tais cov tub rog tuaj mus puav kom tag nrho lub taw roob, lub roob tsua Twm Tswb no txuam txuam kis zeb. Txiv huab tais thiaj li sawv tsees thiab hais rau tus tub rog ntawd hais tias, Tej koj hais ntawm ko muaj tseeb los tsis tseeb? Tsis txhob lam tau lam iab liam tus ub tus no, yuav raug lub txim hnyav heev koj puas paub? Txiv huab tais nyuag yaus pom kiag Maum Nyaj Lwj ua phem rau tub huab tais Tshaj Yeej ntawm nyuag yaus ob lub qhov muag. Tej no nyuag yaus yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav dag txiv huab tais ib zaug li, thiab nyuag yaus tsuas los tshaj tsab xov raws li tub huab tais Tshaj Yeej tau txib xwb. Tam sim no tub huab tais Tshaj Yeej tab tom nyob rau txoj kev phom sij, thov txiv huab tais pom txog thiab. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Yog hais tias muaj tseeb li koj hais tiag, kuv mam li tso tub rog mus puav kom tag nrho lub taw roob tsua ntawd. Txiv huab tais thiaj li txib rau tag nrho nws cov tub rog. Ces thaum no tag nrho cov tub rog uas muaj nyob hauv lub vaj loog twb tshuav tsis txog 80 leej lawm thiab lauj. Txiv huab tais thiaj li hais rau cov tub rog hais tias, Tam sim no nej cia li mus puav kom tag nrho txhua txhua ces kaum ntawm lub roob tsua twm tswb ntawd. Yog hais tias pom Maum Nyaj Lwj tshwm qhov twg cia li ntes kom tau, tiam sis yuav tsum ntes tus ciaj xwb. Nej leej twg tsis yeem ua phem li cas rau Maum Nyaj Lwj nawb. Thaum no cov tub rog coob leej ntau tus ua lub ntsej muag tuag tas, lawv txawm sib ntsia zom zaws xav hais tias yog Maum Nyaj Lwj nws ua txhaum loj npaum li cas thiaj li yuav tsum xa tag nrho cov tub rog mus puav thiab ntes Maum Nyaj Lwj tib leeg xwb. Thaum no lauj, cov tub rog thiaj li tawm zom zaws tuaj mus rau puag pem lub taw roob, lub roob tsua twm tswb ntawd, tuaj mus nyob txhua txhua ces kaum uas ntxim Maum Nyaj Lwj yuav nqis los tau puav tag nrho. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj nws raug mob sab lawm, nws khiav ntab plaws puag hauv kwj ha los nto plaws rau puag saum ncov tsua, rov qab los nce lub tsua puag sab tim no lauj. Maum Nyaj Lwj nce nto plaws lub tsua ntawd nws mam xam tig ncig pem lees, nws thiaj li mam rov nco tau hais tias lub tsua no ces twb yog lub thaum ntawd uas nws thiab cov phooj ywg tuaj zov tua liab es nws tua tau ib tug liab khiav los mus nkag rau hauv ib lub qhov lawm. Ua ciav tam sim ntawd txawm hnov cov suab qw qw caum qab tuaj lawm lauj. Maum Nyaj Lwj xam pem lees, pom kiag lub qhov ntawd nyob kiag ib nyuag qhov tsis deb nrad. Maum Nyaj Lwj thiaj li khiav sa lam, zaum no tsis muaj chaw khiav lawm lauj, ua ib siab nkag mus rau lub qhov no mus nkaum nyob rau hauv. Vim Maum Nyaj Lwj nco tau hais tias lub qhov no nyob rau hauv muaj tej kis khoob raws cov kis uas dej ntws los mus, ces Maum Nyaj Lwj thiaj li nqis los mus rau puag hauv lub qhov lawm lauj. Ces thaum tub huab tais lawv nce tuaj txog, tub huab tais yog tus xub xub nce tuaj txog ua ntej, nws xam ncig pem lees ua ciav tsis pom Maum Nyaj Lwj nyob rau qhov twg li. Thaum no nws ob tug tub rog mam li nce kiag tuaj txog, ob tug mis hawb hawv huav, tiam sis tub huab tais mas zog loj npeev xwb yeej tsis hnov sab li ntag. Nws thiaj li dhia sa lam los rau puag nram hav no, saib zoj ua ciav tib lub qhov zeb dub nciab rau puag hauv lawm lauj. Tib lub qhov tsua khoob koj khoob kuj rau puag hauv, tib lub ntseg ntsos puag saum no los mus rau puag hauv. Tiam sis nyob rau puag hauv ces muaj ob peb daim niag txhais zeb mas luaj nkaus tej lub niag txaj sib tshooj pes daws rau puag hauv. Nyob rau tib lub sij hawm no, ua ciav hauv lub vaj lub tsev, tub rog ua vig ua voog, Lwm Xeeb tseem pw tsaug tsaug zog nyob rau hauv txaj. Ua ciav tav su nrig, Lwm Xeeb txawm ua npau suav hais tias nws ob tug tub, ib tug hnav cev khaub ncaws ntaub ci ci daj rhuv, ntoo lub kaus mom daj rhuv ci nplua, ho ib tug hnav cev khaub ncaws ntaub xiav xiav ci nplua thiab, ntoo tib lub kaus mom ib yam nkaus thiab ntag, txawm ncaj qha tuaj khob khob qhov rooj thiab hu hu txiv huab tais Lwm Xeeb. Ces txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj li mus qhib kiag ua ciav yog ob tug hluas ntawd lauj. Ub, neb rov qab los los ob tug me tub, los lawm hauv tsev no. Ces zaum no nkawd tsis los hauv tsev lawm, nkawd txawm hais rau Lwm Xeeb hais tias, Txiv, wb los zaum no ces wb los hais koj hais tias, hnub no wb tus tswv loj tiav 15 xyoos thiab peb hnub txwm rau hnub no lawm. Ces wb yuav mus lawm na, wb yuav mus lawm, es koj nyob no ces saib xyuas koj tus kheej thiab, koj tu tu tsim tau wb los loj li no. Hnub no koj tsis yuav wb lawm ces wb yuav mus nrog luag nyob lawm. Ua ciav txawm hnov hu hu tom Lwm Xeeb qub qab tuaj yog Vaj Xeeb, Txiv, kuv txiv. Lwm Xeeb thiaj li tig hlo los ua ciav nws tsim dheev saum nruab dab ntub no. Vaj Xeeb twb nkag los hauv txaj twb los tsa tsa txiv huab tais Lwm Xeeb lawm. Txiv, qhia kuv seb koj cov khawv koob hwj huaj nyob rau qhov twg. Tam sim no muaj teeb meem lawm. Kuv tus me tub Tshaj Yeej tshaj tsab xov los hais tias Maum Nyaj Lwj tig ua phem rov rau nws, ua rau muaj kev kub ntxhov nyob rau puag pem teb lawm. Hnub no Maum Nyaj Lwj thiab Tshaj Yeej nkawd tab tom muaj 15 xyoos thiab peb hnub txwm nkaus rau hnub no. Kuv ntshai hais tias nyob tsam lam muaj tseeb raws li koj tej khawv koob tau ua npau suav rau koj xwb los kuv txiv. Thaum no Lwm Xeeb poob siab nthav xav zog nws nyuam qhuav ua dab ntub npau suav kiag li ntawd xwb, ua ciav Vaj Xeeb txawm siv los hais kiag li ntawd thiab lauj. Lwm Xeeb thiaj li hais kiag rau nws tus me tub hais tias, Me tub, kuv nyuam qhuav rov qab ua npau suav kiag no, kuv tej khawv koob hwj huaj rov qab los ua npau suav rau kuv hais tias hnub no yog hnub uas nkawd yuav mus thawj nkawd tus tswv lawm ntag. Vaj Xeeb thiaj li hais kiag rau Lwm Xeeb hais tias, Txiv, yog li ko mas wb kav tsij maj Saib yog koj muab koj cov khawv koob hwj huaj zais rau qhov twg ces wb kav tsij mus zov, tsis txhob pub leej twg txav ti xwb. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li hais rau nws tus me tub hais tias, Me tub, kuv muab tso rau puag saum hauv tsua lub tsua twm tswb ntawd xwb. Yog lawm lauj, Maum Nyaj Lwj nce los rau puag saud lawm tiag kuv txiv. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces wb kav tsij maj nroos mus tam sim no. Tib lub sij hawm no nyob li ntawm Maum Nyaj Lwj, thaum uas nws nqis mus txog ntua rau puag hauv lub qhov zeb hauv lauj, thaum Maum Nyaj Lwj mus txog ntua rau hauv, nws mam saib kiag ua ciav lub qhov zeb yuav du lug xwb. Txawv hlo zaum tas los uas nws tau tuaj ntawd lawm thiab, ho daim phiaj zeb uas dub dub tag zog ntawd xyov cia li ploj dua twg lawm. Maum Nyaj Lwj hnov ib lub suab nyooj lawm, thiab lub suab ntawd los ob tug tub rog uas tab tom yuav nqis saum no tuaj mus rau hauv lub qhov tsua no yeej hnov tib yam nkaus thiab, nkawd thiaj li nres zog sib sib ntsia, thiab rov qab ntsia tuaj mus rau puag saum tub huab tais Tshaj Yeej. Tub huab tais Tshaj Yeej thiaj li hais tias, Kav tsij nqis mus, kav tsij nqis mus tua kom tau Maum Nyaj Lwj, txiav kom tau nws lub taub hau los rau kuv, yog tsis li ntawd mas neb tsis yoom tawm hauv ko los li. Ub, thaum no lauj, ob tug thiaj li tau ua ib siab nqis mus. Thaum Maum Nyaj Lwj nws hnov lub suab nyooj lawm, thooj suab tsov tsis thooj, lub suab ntawd mas nrov tshaj li suab tsov, thiab nrov mus nkaus li lub qa mas luaj nkaus li thoob dub xwb ntag. Maj mam tawm plaws tom qhov tsaus tsaus los lauj, ua ciav yog tib tug tsov. Tus tsov no lam txaij zeem tiam sis mas tib tug dawb paug xiav lus, lub taub hau ho ua nplai daws, kwv tw fiav sawv si npaum nkaus li kwv tw zaj xwb, tab sis ho nkag li tus tsov nraub qaum tav txaij zeem, txawm nkag los ze zuj zus ze zuj zus rau ntawm Maum Nyaj Lwj. Maum Nyaj Lwj nyob twj ywm, nws maj mam thaub qab maj mam thaub qab yam qeeb kawg nkaus. Thaum no lauj, tus tsiaj uas txawv txawv tag zog ntawd tib tuam ya tod tuaj mus rau ntawm Maum Nyaj Lwj. Maum Nyaj Lwj ces qhov muag ntsug tas ua tsis tau li cas, tiam sis ua ciav thaum tus tsov tod dhia kiag tod tuaj mus, tsis yog tuaj tos Maum Nyaj Lwj, ho nws cia li dhia kiag tuaj mus ploj tag nrho rau hauv Maum Nyaj Lwj lub cev, ua rau Maum Nyaj Lwj cia li sawv ntseg ntso plws pliaj ntug nrhab tes nrhab taw dav dav. Tam sim ntawd ces Maum Nyaj Lwj lub hauv siab cia li ntsa paug sab hauv tuaj mus, npaum nkaus li tus duab ntsa lub paj teeb ntsa tuaj mus xwb. Thooj txhij tam sim ntawd ces Maum Nyaj Lwj txawm cia li qw nrov nrov tam sim lauj. Ntawm ib lub suab me nyuam yaus 15 xyoos qw tuaj mus, nrov ntxhe laws nto plaws puag saum ncauj qho. Ob tug tub rog uas tseem tab tom nqis mus txog ib nta, xav hais tias ntshe zaum no Maum Nyaj Lwj ces ntshe kawg raug tsiaj phem, tus tsiaj phem uas puag ta nyooj lawm ntawd muab tom los yog muab ua cas hauv lawm lauj. Tiam sis ua ciav Maum Nyaj Lwj lub suab qw ntawd, ntawm lub suab me nyuam yaus qw nkig nkuav cia li hloov hlo los mus ua lub suab nyooj lawm thiab nrov nkhoom deeg daws hauv qhov tsua tuaj mus. Thaum no ob tug tub rog sib sib ntsia, ob tug ntshai kawg nkaus li lawm lauj, koj los tawm fws lug, kuv los tawm fws lug lawm xwb. Tiam sis yuav tau ua siab tawv qhawv nqis mus lauj. Tsis paub hais tias lub suab ntawd yog Maum Nyaj Lwj lub los yog lub suab tsov li, vim rau qhov hais tias Maum Nyaj Lwj qw tib zaj ntsiag zog ces lub suab xaus nkaus ntawd yog kiag lub suab tsov, tiam sis nrov loj dua lub suab tsov thiab nrov doog diaj npaum nkaus li av yuav qeeg hauv tuaj mus xwb. Tag ntawd ces cia li ntsiag to tsis hnov suab sab dab tsi li lawm lauj. Txiv huab tais Vaj Xeeb thiab Lwm Xeeb nkawd nyuam qhuav khiav tuaj txog puag pem taw tsua no xwb, ua ciav tam sim ntawd lub ntuj cia li dub nciab tsaus ntais, huab dub huab doog khiav ntswg zos, noog daj noog dub noog daj dag lag ces quaj qig qag ya yuj dub vog puv nkaus ntuj. Nkawd tuaj txog kiag hauv taw tsua ntawm qhov uas cov tub rog tuaj zov pawg pes lug lawm ntag. Lwm Xeeb thiaj li hais tias zaum no tsis ncav lawm lauj, lawv nrhiav tau tus neeg ntawd lawm. Vaj Xeeb thiaj li hais tias leej twg nrhiav tau tus neeg? Lwm Xeeb thiaj teb hais tias kuv cov khawv koob, kuv cov khawv koob hwj huaj nrhiav tau tus neeg ntawd lawm. Txiv huab tais Lwm Xeeb plhws pliaj ntus ntsia rau puag saum hauv tsua, yuav nce mus los nce quj qeeb ntshe nce tsis ncav lub sij hawm lawm lauj. Thaum no ces Vaj Xeeb nws thiaj li nyooj lawm nqov kiag ib suab tam sim, khoov ntshis rov qab tig hlo plhws pliaj ntus, ua kiag tau tib tug txiv tsov dawb. Cov tub rog ob peb tug nyob ntawd ces txav zom zaws deb zog tsis tau pom dua li lauj. Yeej keev hnov hais tias tub huab tais los sis yog txiv huab tais Vaj Xeeb mas txawj txia ua ib tug tsov dawb nyiam pab tib neeg rau ub rau no kawg nkaus, tiam sis tsis tau muaj leej twg pom dua. Cov neeg uas muaj teeb meem xwb thiaj li tau ntsib tau pom tub huab tais lossis yog txiv huab tais Vaj Xeeb tam sim no. Vaj Xeeb thiaj li nyooj lawm ua tib lub me suab nrov nkoos, nws tib plhaw nto plaws puag saum ib nta tsuas, nrov kloog rau puag saum ub, thiaj li rov qab tib plhaw nto plaws puag saum hauv tsua, nrov kloog puag saum hauv tsua lauj. Tshaj Yeej tsis tau pom dua nws txiv Vaj Xeeb txia ua tsov li no ib zaug li. Thaum pom dheev ces Tshaj Yeej ceeb plhaw lauj. Tshaj Yeej thiaj li tau hlo nws raj hneev tuaj mus rau Vaj Xeeb tam sim ntawd. Tib hneev tuaj mus Vaj Xeeb thiaj li teg zam kiag rau plaws. Tshaj Yeej tab tom tsheej nyuj hnyo lauj zog tus xub hneev dua tshiab. Vaj Xeeb thiaj li rov qab txia ntshis los ua Vaj Xeeb dua, Me tub, kuv yog koj txiv xwb, tiam sis ob sab plhu ces plaub tsov tseem dawb paug. Kuv txiv, koj yog kuv txiv Vaj Xeeb los? Vaj Xeeb thiaj li nam ntxiag los kiag ob peb ruam pem ntej zog. Txiv tus me tub yog txiv xwb. Thaum no Tshaj Yeej kuj tseem ua tib tug qhov muag qauj le tab tom tuaj mus rau Vaj Xeeb. Nws ntseeg tsis tau hais tias nws txiv yuav txawj txia ua tej tug niag tsov loj thiab txaus ntshai tag npaum. Me tub, koj puas ua li cas? Tshaj Yeej mas yeej tseem tuav rawv nws rab hneev, tsuas yog hais tias muab tus xub pauv zog rau hauv qab lawm xwb. Thaum no ces hnov ib lub suab nyooj lawm puag hauv qhov tsua tuaj mus. Thaum lub suab nyooj lawm ntawd ces twb yog thaum uas ob tug tub rog nqis mus txog, ntshiab si tsis pom dab tsi, qhov twg los qhov dub nciab nciab tsaus nti xwb. Nkawd ob tug sib npuab nraub qaum, ib leeg ib rab ntaj, maj mam txav taw rau qhov rau qhov, ua ciav tos nco cuag nkaus li dab tsi muab nkawd npuaj ua nws nkawd ya nrov kloog rau puag tim pob tsag tsua, nrov poog rov qab los rau hauv av. Mam li dhia kiag tib plhaw tom qhov tsaus ntuj los mus txawb ntua rau ntawm nkawd xub ntiag. Tib lub ntsej muag tsov tsis thooj tsov, zaj tsis thooj zaj lauj. Qhov ncauj ces rua u haum taub hau, kaus hniav ntse ntsuav dawb paug, rua ncauj loj loj thiab nyooj kiag ib suab tuaj mus rau nkawd ob tug me ntsej muag, xa ua nws plaub hau mas plis tag. Ib tug ces tshee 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 tsaus muag kiag ntawd, ho ib tug ces tshee nyuj nyo los zis hauv ris tag nrho li lauj. Ntaj nyob rawv ntawm tes tiam sis ua tsis tau dab tsi, ntshai dhau lawm. Thaum Maum Nyaj Lwj pom hais tias nws ntshai dhau lawm, Maum Nyaj Lwj kuj cheem tau nws tus kheej thiab. Txawm hais tias nws yuav raug cov khawv koob ntawd muaj tswj ua rau nws tus kheej muaj zog thiab txia ua ib tug tsov txaus ntshai heev, tiam sis vim yog Maum Nyaj Lwj lub siab tus thiab nws lub siab zoo tseem kav tswj tau nws lub cev, ces nws thiaj li cheem tau nws tus kheej tsis ua li cas rau ob tug tub rog ntawd. Maum Nyaj Lwj thiaj li tib plhaw rau nram ib lub qhov tsaus ntuj dub nciab, tiam sis thaum nws tib plhaw rau nrad, ces nws hloov hlo los ua kiag tus zaj lawm ntag. Tib tug zaj xiav lus lij av tuaj mus nrov kig kloog rau puag nram lub qhov uas cov dej ntws, thaum lub caij ntuj nag es cov dej ntws xaub los mus. Tus tub rog maj mam li tuaj mus ntsia yeej tsis pom dab tsi, tsuas yog dub nciab tsaus nti xwb. Hnov pob zeb thiab av ces sib do nphoo pes ntxias nrov kig kig koog koog, npaum nkaus li av yuav qeeg rau puag nram ub lawm xwb lauj. Ua ciav tam sim ntawd txawm hnov dab tsi nrov vwg kloog rau saum lub pob zeb uas luaj nkaus lub txaj es los mus khwb lub qhov tsua no, ces txawm nqis kiag saud los ua rau lub qhov tsua kaj kaj ntawd tsaus zog, los txawb ntua nrov kloog rau hauv no ua ciav tib tug tsov dawb paug thiab lauj. Ua ciav ib tug mus lawm los tseem tshuav ib tug thiab lauj. Ua rau tus tub rog ntawd ntshai dhau lawm, zis twb los tag rau hauv ris li lawm los ua ciav haj tseem ntsib ib tug txaus ntshai ua luaj no thiab, ua rau nws cia li tsaus muag kiag li lawm lauj. Vaj Xeeb thiaj mam rov txia ntshis ua Vaj Xeeb dua. Tiam sis thaum Vaj Xeeb txia ntshis ua Vaj Xeeb ntawd nws yeej tseem hnov lub suab lij av puag hauv qab qhov tsua mus rau puag nram ub lawm, nrov nthi nthi nthoog nthoog ploj loog rau puag hauv lawm lauj. Ua ciav tus tub rog hnov los Vaj Xeeb twb muab nws diaj diaj, yog ua li cas rau neb lawm? Qhia rau kuv seb. Nws mam rua zoj qhov muag los ntsia, nws haj tseem ceeb plhaw Vaj Xeeb ib teg, ua nws tuam tes tuam taw npuab zog rau tim phab tsag tsua, mam li xuas zog hauv siab dhia pis poog. Ua txiv huab tais Vaj Xeeb, yog koj xwb, xav hais tias ntshe kuv twb tuag lawm no. Txiv huab tais Vaj Xeeb thiaj li nug rau nkawd hais tias, yog muaj dab tsi tshwm sim, sim qhia rau kuv seb. Txiv huab tais, Maum Nyaj Lwj nqis los rau hauv no lawm, wb thiaj li nqis los nrhiav Maum Nyaj Lwj, tiam sis ua ciav los txog ho tsis pom Maum Nyaj Lwj nyob rau qhov twg li. Tiam sis cia li muaj ib tug tsiaj dab tsi, yuav thooj tsov kuj tsis thooj tsov, yuav thooj nab kuj tsis thooj nab, kaus hniav dhos dwb daws, txaus ntshai kawg nkaus li txiv huab tais. Vaj Xeeb thiaj li xav xav, nws txiv cov khawv koob, lawv yeej muaj khawv koob tsov, muaj khawv koob zaj tib si. Txawm Maum Nyaj Lwj yuav tsis txawj txias ua tsov ua zaj los ntshe ntawd yog cov khawv koob yees siv rau nkawd pom xwb lauj. Ces Vaj Xeeb thiaj li coj nkawd tawm hauv lub qhov tsua ntawd rov qab los mus rau puag saum no. Tub huab tais Tshaj Yeej thiaj li nug rau Vaj Xeeb hais tias, Kuv txiv, puas pom Maum Nyaj Lwj nyob rau hauv? Vaj Xeeb tsis pom qab yuav teb li cas, Me tub, tsis pom Maum Nyaj Lwj lawm. Kuv txiv, Maum Nyaj Lwj yog tus yeeb ncuab ntawd. Zaum no kuv paub lawm, peb yuav tsum ntes tua kom tau Maum Nyaj Lwj pov tseg. Kuv twb yeej hais koj ntau zaus lawm kuv txiv, koj tsis ntseeg kuv. Vaj Xeeb thiaj li hais tias, Me tub, koj txoj kev ntshai, koj txoj kev ntshai koj tus yeeb ncuab tav Maum Nyaj Lwj los mus thawj koj yawg cov khawv koob. Thaum no Tshaj Yeej thiaj li hais tias, Txiv, koj hais tias yog tim kuv es Maum Nyaj Lwj thiaj sawv cia kuv tus yeeb ncuab no los? Vaj Xeeb thiaj li hais rau nws tus me tub Tshaj Yeej hais tias, Me tub, koj puas nco qab koj txiv tej lus qhia koj? Kuv twb yeej ib txwm hais rau koj los tas li hais tias, yog qhov twg tsis zoo tsis txhob muab coj los xav. Lub sij hawm no kub ntxhov, tej zaum koj kuj xav hais tias ntshe yuav tsis tsim nyog muab tej no coj los hais qhia koj. Tiam sis kuv qhia koj paub hais tias tej teeb meem uas tshwm sim los rau hauv yus lub neej yog los ntawm yus txoj kev ntseeg thiab yus txoj kev xav. Vim koj pheej ntseeg hais tias yuav tsum muaj tus yeeb ncuab ntawd, ces thiaj li ua rau tus yeeb ncuab ntawd tshwm sim tuaj. Koj pheej mus quav ntsej nws, koj pheej ntshai, yam koj ntshai nws yuav tshwm sim los rau koj tiag, thiab yuav raws nraim li koj txoj kev ntshai. Kuv twb qhia koj los tas li ne me tub, kom tsis txhob muab txoj kev phem txoj kev ntshai ntawd coj los xav. Tshaj Yeej thiaj li npau taws vog thiab hais rau Vaj Xeeb hais tias, Kuv txiv, txog tav no los koj yeej tsis hlub kuv. Thaum xub thawj kuv hais tias yog Maum Nyaj Lwj, koj cia li muab Maum Nyaj Lwj tua, koj tsis kam. Nim no tso ua koj ho los hais ub hais no li ko rau kuv. Tshaj Yeej nws tsis nkag siab tej lus uas Vaj Xeeb qhia. Vaj Xeeb rov qab muab coj los hais rau nws chim no, ces haj yam ua rau tub huab tais Tshaj Yeej nws npau taws xwb. Nws thiaj li ua ntej nqis kiag puag saum lub ncov tsua no los mus lawm. Thaum no lauj, nyob li ntawm txiv huab tais Lwm Xeeb lawm, zov nyob rau nram ib lub qhov tsua lub qhov dej txhawv, ua ciav lub qhov dej ntawd txawm txhawv nrov nplig plog tam sim, txhawv zom zaws tib co dej kuaj av nro nplig hauv los mus. Ob peb tug tub rog uas zov ze nyob rau ntawm lub qhov dej ntawd txawm hnov txog, ces lawv thiaj li khiav los xauj. Ua ciav tam sim ntawd lub qhov dej ntawd txawm nrov poog av txawm lug liab vog kuaj av nro nplig. Cov tub rog ces ntog vij voog rov qab. Thooj txhij thaum av txawm lug liab ploog tawg nrov poog ntawd, ces ua ciav tawm plawv tib tug dab tsi hauv los txawv ntua sab nraum no. Tib tug tsiaj dab tsi mas txawv tsis txawv li lauj, rau tes rau taw ces ntev li ntev dub nciab ntse ntsuav, nyooj laws kaus hniav ces ntse ntsuav dawb paug. Thaum no Maum Nyaj Lwj tus kheej hnov tau hais tias nws tus kheej ces zoo yam li cov neeg qaug cawv, ua ntsia leej twg los ntsia pom tsis tshua tseeb, zoo nkaus li toj roob hauv pes ces yuav nphau yuav nphau, tej xyoob tej ntoo ces zoo nkaus li yuav vau yuav dam, ntsia pom tej neeg twb tsis nti los zoo nkaus li nti ua lwj ua liam xwb. Maum Nyaj Lwj tab tom raug txiv huab tais Lwm Xeeb cov khawv koob muab tswj, ib tug tub rog thiaj li rov qab tswj tau nws tus kheej, nws thiaj li nta hlo nws rab hneev tam sim. Maum Nyaj Lwj tib npuag ua nws rab hneev dam tag nrho nrov nkig nklaj rau puag tom hav fab. Nws ces quaj suab tuag luag tam sim, txiv huab tais Lwm Xeeb hnov lauj, nws nyob puag pem taw tsua hnov ces nws dhia los mus rau puag nram no. Ua ciav los txog ob tug tub rog tuag ntshav liab vog los ntawm ib co rau dab tsi muab khawb. Tshuav peb tug tub rog uas tsis thau ntaj los tawm tsam nrog Maum Nyaj Lwj, thiaj li tseem tsis ua li cas xwb. Thaum Lwm Xeeb khiav los txog ntua thiaj li nug hais tias yog ua li cas, lawv sawv daws hais tib yam nkaus, muaj tib tug tsov dab tsi txawv kawg nkaus li txiv huab tais. Nws tawm hauv lub qhov hauv los mus, nws yog ib tug tsiaj phem uas txawv kawg nkaus li tsis tau pom dua li. Nws dhia mus rau puag nrad lawm, txiv huab tais thiaj li saib kiag rau tus hneev taw. Thooj nkaus hneev taw tsov tiam sis tib tug ntev tsawv thiab, dhia ua nws av mas ntsiab ntso mus lawm xwb. Txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj li maj mam sawv tsees ntsia rau puag nram txoj ncauj ke uas tus tsiaj ntawd dhia los mus lawm. Txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj li hais tias tus no tsis yog tsiaj phem. Tiam sis nws kuj hais tseg li ntawd ua rau cov tub rog tsis paub hais tias yog tsiaj dab tsi li, vim txiv huab tais Lwm Xeeb kuj tsis hais ntxiv qhia rau lawv thiab. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj os, nws chim chim tag zog, nws dhia tso sas ntws los mus rau puag nram nws lub tsev lauj. Tsaus ntuj kiag lawm, Cov tub rog mam li mob thiab tsaws kwv cov tuag los mus. Muaj ob tug tub rog tuag nyob rau qhov xwm txheej zaum no. Lawv mam tawm rau puag pem hav zoov no rov qab los mus rau puag nram tsev. Maum Nyaj Lwj os, nws los txog nram nws lub tsev. Thaum no nws rov qab txia ua neeg lawm. Nws lub qhov txhab uas raug tub huab tais Tshaj Yeej rho nws rab ntaj sua tua mus twb nqawm lawm. Maum Nyaj Lwj xav tsis txog hais tias ua cas ho nqawm tau li cas sai tag npaum thiab. Vim Maum Nyaj Lwj twb tsis tau muaj zoo fwv tsam yuav los txheev khawv koob xaws roj xaws ntshav rau nws lub qhov txhab ntawd li. Thiab txawm yog Maum Nyaj Lwj yuav siv nws cov khawv koob xaws roj xaws ntshav ntawd los mus pab los yeej yuav tsis nqawm zoo npaum li ntawd. Tam sim no mas Maum Nyaj Lwj twb tsis tau nkag siab hais tias nws tus kheej twb rais mus ua ib tug neeg muaj khawv koob hwj huaj siab kawg nkaus li lawm. Maum Nyaj Lwj os los nyob pem cov niam hlob txiv ntxawm tej kwj tsev xauj tuaj mus rau puag nram nws lub tsev ua ciav tub rog ces ncig liab vog xwb lauj, ncig nquj nquas rau pem rau nrad. Maum Nyaj Lwj tes dawb tes npliag xwb, nws yuav los mus rau hauv lub tsev es yuav los mus nqa nws tej twj neeb mam li khiav mus no. Vim rau qhov Maum Nyaj Lwj nws tsis tshuav dab tsi pab nws tus kheej li lawm. Nws rab ntaj los poob puag nraum teb lawm thiab. Tam sim no ces tsuas tshuav kiag tus tooj dub uas tseem dai ntawm nws duav thiab tshuav nws cov twj neeb lawm xwb lauj. Tiam sis thaum nws rov qab los txog, txiv huab tais Vaj Xeeb twb txib tub rog tuaj mus zov Maum Nyaj Lwj lub tsev, ncig nquj nquas rau pem rau nrad. Maum Nyaj Lwj paub hais tias nws yuav nyob tsis tau hauv lub zos no mus ntxiv lawm. Tam sim no ces Maum Nyaj Lwj nws nkag siab hais tias qhov uas tub huab tais Tshaj Yeej muab nws tsev neeg tua tuag tas, mas yeej yuav tsum yog txiv huab tais Vaj Xeeb thiab Lwm Xeeb nkawd pom zoo, tub huab tais Tshaj Yeej thiaj muaj tsab peev xwm ua li ntawd. Maum Nyaj Lwj os tsis tshuav ib tug txheeb ze nyob qhov twg li lawm. Nws nco tau nws niam qhia rau nws hais tias kwv tij ces tsis tshuav lawm, tiam sis tshuav ib tug phauj thiab yawg laus nyob rau puag nram ib lub zos deb heev, hu ua lub zos Dawm Roob Zoov no. Tiam sis Maum Nyaj Lwj twb tsis tau mus txog dua xyov lub zos ntawd nyob qhov twg thiab. Maum Nyaj Lwj tsis pom qab mus nrhiav nws tus phauj thiab yawg laus lauj. Nws ua ib siab tawm hauv lub zos lub nroog Tsuas Twm Tswb ntawd, khiav hla hav zoov hav tsuag tuaj mus lauj. Maum Nyaj Lwj chim chim tag zog lauj. Tiam sis vim yog nws lub siab zoo zoo, ces nws thiaj li tsis xav qhov yuav rov qab los mus tua tej tub rog los mus pauj kev ntsim siab. Maum Nyaj Lwj os rov qab tuaj mus rau puag nraum teb. Thaum no lauj, nws rov qab tuaj txog pom nws niam thiab nws tus tij laug li tseem tuag tib pob, qhov muag qi nti nti cia, nrog rau nws txiv Tooj Kub tuag lawm los tuag tib tug qhov ncauj zij tag, lub ntsej muag zoo nkaus li chim chim tag zog. Maum Nyaj Lwj os tuaj quaj quaj nyias nyias ntuj teb tag hmo puag nraum tes teb. Thaum no mas Maum Nyaj Lwj nws tsis taws tsau los zoo nkaus li nws yeej pom kev. Maum Nyaj Lwj tseem tsis tau nkag siab rau tej yam uas nws muaj nyob hauv nws nrog cev ntawd li. Maum Nyaj Lwj os nws mam xav txog thaum uas nws rov qab mus coj tau nws niam puag tim lub qab tsua dawb rov qab los, es nws niam tham txog tej uas cov paj ntxoog tau qhia rau nws niam hais tias ib hnub twg txiv huab tais Lwm Xeeb cov khawv koob yuav los thawj Maum Nyaj Lwj, thiab hnub ntawd Maum Nyaj Lwj yuav rais ua tub huab tais Tshaj Yeej tus yeeb ncuab. Ua ciav tshwm sim muaj tiag lawm lauj. Tiam sis Maum Nyaj Lwj kuj tsis paub siv txiv huab tais Lwm Xeeb cov khawv koob hwj huaj. Nws npaig nws cov khawv koob neeb los pab los ua ciav pab tsis tau li, txheev tsis tau kom cov khawv koob hwj huaj ntawd tawm los siv rau nws pom. Tiam sis qhov Maum Nyaj Lwj paub tseeb mas yog nws taug kev hmo ntuj mas pom kev cuag nkaus hmo xiab 15 uas qaim qaim hli tag zog ntawd, kuj yeej tsis pom tseeb tseeb kom cuag nkaus thaum nruab hnub thiab, tiam sis mas yeej pom npaum nkaus li qaim hli nrig, txawm puag hauv tej plawv zoov tsaus nti xwb los yeej pom li ntawd li lauj. Maum Nyaj Lwj tuaj quaj quaj rau nws niam tag, ho mus plhws plhws quaj quaj nws tus tij laug, ces ho rov qab mus quaj rau nws txiv Tooj Kub. Maum Nyaj Lwj thiaj li ua ib siab muab nws niam thiab nws txiv nrog rau nws tus tij laug Lis, muab lawv faus tau peb lub ntxa tshiab khi nram qab tsev teb, peb lub ntxa sib lawg liag, peb pawg av liab ploog. Maum Nyaj Lwj muab nws rab ntaj ntawd coj los khawb cov av tau peb lub qhov ntxa, thiaj li muab nws niam thiab nws txiv nrog rau tus tij laug Lis faus tau peb lub ntxa lauj. Ces ua ciav nws chim chim siab tag zog, nws khiav khiav mus kaj ntug txoog, nws khiav mus txog ib lub kwj ha, chim chim nws siab, nws mus pheeb kiag rau ntawm ib tsob ntoo, nws quaj quaj lauj. Chim chim siab ces nws thiaj li tib nrig rau tsob ntoo, ua ciav tsob ntoo tawg zooj nyoos npaum nkaus li tsob tsawb xwb, ua rau tsob ntoo tawg rhe dam kiag nrov nkuaj. Tsob ntoo luaj nkaus ncej puab rau Maum Nyaj Lwj ib nrig uas nws dam daws tu nrho. Nplooj ces zeeg ntsuab vog los mus. Maum Nyaj Lwj thiaj saib saib rau nws ob lub nrig, ua ciav nws yuav muaj zog ua luaj li lawm. Maum Nyaj Lwj thiaj li rov sim ib lwm ntxiv, tib nrig tuaj mus rau lub hauv paus ntoo tawg txawv dawb vog. Sim kiag lub nrig sab laug los muaj zog npaum, sim kiag lub nrig sab xis los muaj zog npaum. Maum Nyaj Lwj thiaj li ncaws tuaj mus, tib ncaws taw tuaj mus rau tsob ntoo uas luaj nkaus li thoob dub tawg nrov phooj tam sim. Rov qab ib ncaws taw ntxiv, Maum Nyaj Lwj ncaws tsis muaj pes tsawg ncaws taw uas nws tsob ntoo loj loj luaj nkaus thoob dub cia li vau nrov koog tam sim, ua ntshiv daws dawb paug xwb lauj. Maum Nyaj Lwj thiaj li thau hlo nws rab ntaj uas nws sia ntawm duav, tib ntaj tuaj mus rau tsob ntoo, ib tsob ntoo loj loj, ua nws tsob ntoo tu nrho tu yees npaum nkaus li tsob tsawb xwb ntag. Tiam sis rab ntaj ces mem thiab phib tag, zuav tag. Tsob ntoo ntawd kuj tu nrho lawm thiab, tiam sis saib rab ntaj lawm yuav siv zaum ob ntxiv tsis tau lawm. Maum Nyaj Lwj thiaj li muab rab ntaj tsuav tuaj mus rau pob zeb, tib teb ua nws rab ntaj dam tag nrho, dhia nrov nrib nreeb, vim rab ntaj ntawd yog ib rab ntaj dog dig xwb. Thiab tam sim no Maum Nyaj Lwj nws muaj zog heev lawm, ces Maum Nyaj Lwj txawm saib saib rau lub pob zeb thiab nws rov qab ntsia ntsia rau nws lub nrig. Maum Nyaj Lwj thiaj li tsa hlo nrig tib nrig tuaj mus rau lub pob zeb. Nws yeej tsis hnov nws sab tes mob li ntag, tiam sis hnov lub pob zeb nrov poog tam sim. Lub pob zeb kuj tsis tawg tiam sis qawj qees, tseem tshaj li yus rho ib roob taus rau lub pob zeb lawm thiab lauj. Lub pob zeb nrov poog, cov txhais zeb luaj ntiv tes dhia nrov nrij nriaj rau tim tej. Thaum no Maum Nyaj Lwj saib zoj nws sab tes tsis ua li cas. Qhov Maum Nyaj Lwj sab tes tsis ua li cas ntawd mas vim yog txiv huab tais Lwm Xeeb cov khawv koob hwj huaj uas ruaj cuag zeb tawv cuag tsua ntawd, nws tab tom ua hauj lwm lub sij hawm thaum Maum Nyaj Lwj siv nws ob lub nrig. Maum Nyaj Lwj thiaj li rho nws ob lub nrig tuaj mus ntaus rau lub pob zeb ntawd, nrov npij nphooj npij nphooj npij nphooj tam sim lauj, ua rau ncho pa dawb paug. Lub pob zeb ces tawg ua lwj ua liam, lub pob zeb luaj nkaus lub tsum hmab, qawj qees, zaws kiag ib lub qhov luaj nkaus li lub tais phiab dawb paug rau hauv los ntawm Maum Nyaj Lwj ob lub nrig ntaus tuaj mus. Maum Nyaj Lwj thiaj li qw kiag ib suab nrov nrov dhia ib plhaw thiab tsa nws lub nrig siab siab tuaj mus tib nrig uas nws lub pob zeb tawg plho ua ob sab. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws txog siab qhi. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj os nws thiaj xav zoj, nws twb muaj khawv koob hwj huaj siab lawm. Zaum no nws yuav tsum rov qab los mus pauj kua zaub ntsuab rau nws niam thiab nws txiv xwb ntag. Tiam sis tam sim no Maum Nyaj Lwj tseem tsis tau paub hais tias cov khawv koob hwj huaj no yuav siv li cas li. Maum Nyaj Lwj thiaj li dhia ua lwj ua liam kom tub ntsuj tes taw nyob rau hauv lub kwj ha lub zoov ntawd lauj. Hauv lub zoov ntawd ces nrov pig pig poog poog npaum nkaus li foob pob tawg los ntawm Maum Nyaj Lwj ob lub nrig thiab lub ncaws taw. Maum Nyaj Lwj rov qab ntsub kom nws txia ua tau tus tsiaj los sis tus tsov phem ntawd, tiam sis ua ciav nws ntsub npaum li twg, nyooj npaum li twg los nws ua tsis tau li lawm. Tiam sis ua ciav thawj hnub ntawd nws ho cia li txia mus ua niag tsov, niag tsiaj phem ntawd. Thaum no ua ciav Maum Nyaj Lwj ho ntsub txia tsis tau li lawm lauj. Nyob rau lub sij hawm no, nyob rau puag nraum lub nroog Tsua Twm Tswb, kaj ntug txoog xwb txiv huab tais Vaj Xeeb nws noog nws tus me tub Tshaj Yeej, tus me tub Tshaj Yeej kuj dag rau sawv daws hais tias nws mus tua tsiaj mus yos yos mus tshwm ntawm lawv daim teb, ces ua ciav nws yuav mus thov mov noj thov dej haus xwb no, ua ciav Tooj Kub nkawd ib niam txiv cia li thau riam thau txuas nyas quav txias yuav muab Tshaj Yeej tua pov tseg. Tshaj Yeej tsis pom qab ua li cas, nws thiaj li tau tiv thaiv nws tus kheej, tiam sis ua yuam kev nrog nkawd ib niam txiv tuag lawm xwb. Ho nyob li ntawm Maum Nyaj Lwj, ces nws yeej txhob txwm tuaj tua Tshaj Yeej xwb thiab ntag. Thaum no zoo qhov hais tias cov tub rog pom ua ntej, ces cov tub rog tsuas pom thaum Maum Nyaj Lwj w av rau Tshaj Yeej xwb, lawv twb tsis pom hais tias ua ntej ntawd Tshaj Yeej ua dab tsi rau dab tsi. Thiab txawm yog lawv yuav pom los lawv yog tub rog xwb, tsis muaj tsab peev xwm yuav tsa ncauj hais tias tus huab tais Tshaj Yeej yog tus txhaum li cas li. Thaum Vaj Xeeb paub li no, Vaj Xeeb thiaj li coj tub rog yuav npaj tuaj mus coj cov cev tuag rov qab los ua dab ua qhua. Tiam sis thaum tuaj txog, Vaj Xeeb thiaj pom hais tias Maum Nyaj Lwj twb maub tuaj muab nws niam thiab nws txiv nrog rau nws tus lwm tub rog Lis faus tau peb lub ntxa tshiab khi liab ploog cia lawm. Thaum no lauj, Vaj Xeeb tuaj quaj quaj nyiav nyiav tag, nws thiaj li coj tau tsiaj tau txhu coj tuaj tua rau nraum lub ntxa. Nyob rau hnub thib ob ntawd, tuaj ua dab ua qhua rau lawv cov cev tuag no tag, ces Vaj Xeeb lawv thiaj rov qab tag lawm. Ua ciav Maum Nyaj Lwj kawm kawm tau peb hnub peb hmo, lub hav zoov ntawd ces ntsoog tag npaum nkaus li luaj teb, av ces ntxeev liab vog rau ub rau no npaum nkaus li laij liag, dav nkaus li ib thaj teb, pob zeb ces ntxeev tag, tej roob ris kab peb txiag yeeb ces khiav liab vog rau ub rau no xwb. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj thiaj li rov qab los, nws npaj siab yuav rov qab los pauj kaum zaub ntsuab lauj zaum no. Ces nws los los tau ib tav su rov qab los tshwm kiag rau ntawm daim teb. Ua ciav hnub no nws pom nws niam thiab nws txiv lub ntxa xya ntawm dawb vog, muaj ib tug tuaj quaj quaj nyiav nyiav nyob rau nram qab ntxa. Maum Nyaj Lwj thiaj li nyas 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 los mus xauj no ua ciav tus ntawd ces txawm yog Vaj Xeeb ntag. Vaj Xeeb los yeej tu siab tsis swb Maum Nyaj Lwj li thiab. Nws tuaj quaj quaj rau Tooj Kub thiab tus tub rog Lis thiab Maum Nyaj Lwj niam Tooj Kub. Nws tuaj quaj nyiav quaj nyiav rau Tooj Kub hais tias, Tooj Kub yog Tooj Kub, koj zoo tam kuv ib tug tij laug, me tub Maum Nyaj Lwj zoo tam kuv ib tug me tub hlob. Ua ciav koj tsis nrog kuv nyob zov thiab saib ob tug me nyuam. Zaum no ob tug me nyuam sawv cig yeeb ncuab, wb ob tug laus tsis tau chaw cob cuab wb yuav ua li cas? Kheev lam ua tau li siab xav, es cia Maum Nyaj Lwj los muab kuv tua kom tuag kiag, txoj kev chim ploj kom tag mus. Txhob muaj neeg mob siab, txhob muaj neeg raug mob, txhob muaj neeg tuag ces ntshe twb zoo kuv siab tsis txawv tas, ntshe kuv twb tuag qi muag thiab mus kaj siab nrig. Tij laug Tooj Kub, cas koj yuav tso tej teeb meem no rau kuv ib leeg nyob tom qab daws tsis txawv tas? Vaj Xeeb quaj quaj nyiav nyiav lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwj los xauj xauj pom ces Maum Nyaj Lwj kuj quaj quaj tag zog. Nws txawm tsis quaj los kua muag ntws si. Maum Nyaj Lwj muab xav xav Vaj Xeeb yeej ib txwm hlub Maum Nyaj Lwj. Tab txawm txiv huab tais Vaj Xeeb twb saib saub pom hais tias Maum Nyaj Lwj yog tus yeeb ncuab kiag los, txiv huab tais Vaj Xeeb yeej tseem ua txhua tsav txhua yam txhawm rau qhov kom zam kom dhau tej teeb meem no. Tiam sis ua ciav txog thaum kawg ho zam tsis dhau, Maum Nyaj Lwj thiaj li rais hlo mus ua tus yeeb ncuab ntawd lawm tiag. Ces Maum Nyaj Lwj xav xav txog Vaj Xeeb txoj kev hlub, nws thiaj paub qhov tseeb hais tias qhov tseeb tiag Vaj Xeeb nws yeej hlub Maum Nyaj Lwj tsev neeg. Tiam sis cuag li txoj hmoo zwm tseg los xyov yog ua li cas, tus huab tais tshaj yeej nws thiaj li xub nqis tes tua Maum Nyaj Lwj tsev neeg ua ntej es ntshe Maum Nyaj Lwj thiaj li yog tus chim xwb. Maum Nyaj Lwj txawm yuav chim npaum twg los nws kuj ua twb zoo xav mus rau sab zoo, xav mus rau qhov zoo. Ces Maum Nyaj Lwj os, nws paub hais tias lub sij hawm no nws tseem chim chim siab. Yog nws cia li txiav txim siab nqis tes ua tej yam dab tsi lub sij hawm thaum nws tseem chim no, ntshai tsam ib hnub twg nws lam xav txog li. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li ua ib siab maj mam xawb xuas ntawd rau puag tom ntug teb, ntxeev hlo roob rau puag sab nraum ub, nws mus quaj quaj chim chim tag zog hais tias ua ciav yus tus yeeb ncuab los tseem yog tus neeg yus hlub thiab. Maum Nyaj Lwj ua ib siab khiav mus tsis tig saib qab lauj. Maum Nyaj Lwj thiaj li tau hais rau nws tus kheej hais tias nws yuav muab sij hawm rau nws tus kheej txiav txim siab li peb lub hlis tom ntej no, nws mam rov los pauj kaum zaub ntsuab, ho yog tsis li ces ua ib siab tso tseg lawm xwb, es cia nws mus ua lub neej nyob ntsiag to, tsis txhob quav ntsej dab tsi lawm. Ces Maum Nyaj Lwj os thiaj li khiav mus rau puag nraum ib lub nroog. Lub nroog no hu ua lub nroog Tiaj Txiv Duaj lossis yog lub zos Tiaj Txiv Duaj, yog ib lub nroog lossis yog ib lub zos uas loj kawg nkaus, muaj thaj tsam li ntawm 100 tawm lub qhov muag tsev ntawd lawm thiab ntag. Tiam sis kuj tsis tau luaj li ib nrab ntawm lub nroog Tshuav Twm Tswb thiab. Maum Nyaj Lwj mus txog rau nraum lub nroog no, tiam sis nws kuj tsis yog mus nyob kiag hauv plawv nroog, nws kuj tsuas mus nyob rau ib lub nyuam zos uas nyob tuaj ntug ntawm lub nroog no. Maum Nyaj Lwj mus txog ces nws tshaib tshaib plab, nws mus thov thov mov noj ncig zej ncig zos, ua ciav zej zog tsis muaj leej twg kam pub mov rau Maum Nyaj Lwj noj. Ces Maum Nyaj Lwj mus thov thov txog ntawm ib tug pog laus laus, tiam sis tus pog no ruam ruam los tsis paub hais lus, tiam sis nws kuj nquag nquag tag zog ces nws kuj ua tau nplej tau txhuv rau nws noj, ua tau zaub tau mov txaus nws noj yug nws tus kheej. Nws pom Maum Nyaj Lwj ces nws thiaj li hlub hlub Maum Nyaj Lwj. Nws txawm muab tau ib thoob mov rau Maum Nyaj Lwj thiab hais kom Maum Nyaj Lwj los so hauv nws tsev. Tus pog no mas twb laus laus heev lawm, kaus hniav twb lov tag, tiam sis ib txwm nws ruam ruam puag thaum me me los, Nws twb loj loj paub paub lus lawm tiam sis mas xyov yog nws muaj mob dab tsi ces nws cia li ruam, hais tsis tau lus, ces nws thiaj li nyob twm zeej ua ib tug nkauj laug los txog thaum nws laus laus li no tsis muaj tub muaj ki. Ces nws pom Maum Nyaj Lwj, nws hlub hlub Maum Nyaj Lwj ces nws thiaj li coj Maum Nyaj Lwj los nrog nws nyob, los ua nws tus tub lauj. Thaum Maum Nyaj Lwj nws los nrog tus pog ruam no nyob ces Maum Nyaj Lwj nws thiaj xav hais tias neeg ntiaj teb no ua ciav lub siab yuav phem thiab ntais ntuj ua luaj. Tej tug neeg ib txwm hlub yus ua zoo rau yus, yus xav hais tias ntshe yog neeg zoo, ua ciav txog thaum kawg ho ntxeev siab muab yus tsev neeg tua tuag tas. Ib tug neeg zoo npaum no twb tseem rais ua neeg phem tau. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tsis muaj txoj kev ntseeg siab rau leej twg li lawm lauj. Ces cov neeg zej zog nyob hauv lub zej lub zog ntawd pom hais tias tus poj ruam no coj tau ib tug tub los nrog nws nyob, yog ib tug me tub zoo zoo nraug thiab dawb dawb, caj npab tes taw ntug ntoob khov khwb khov. Ces lawv pheej tuaj xauj tuaj nug lauj. Maum Nyaj Lwj thaum pom lawv tuaj xauj xauj nug nug hais tias Maum Nyaj Lwj yog leej twg npe hu li cas. Maum Nyaj Lwj pom hais tias nws nrog ib tug pog ruam ruam nyob, ces Maum Nyaj Lwj thiaj li ua txuj ua tus ruam thiab, vim ntshai hais tias nyaj tsam txiv huab tais Vaj Xeeb nws lam nrhiav tso tub rog tuaj raws qab nrhiav tua Maum Nyaj Lwj. Ces Maum Nyaj Lwj xav ua lub neej nyob ntsiag to, nws pom hais tias tus pog ruam ruam thiab ces nws thiaj li ua txuj ruam lauj. Maum Nyaj Lwj tsis hais lus li, tiam sis nws piav tes xwb, txawm rau qhov zais nws tus kheej kom tsis txhob muaj leej twg tuaj cuam tshuam tau nws lub neej. Thiab feem ntau lawm Maum Nyaj Lwj kuj tsis zoo li cov ruam uas piav tes kiag thiab, tiam sis lawv hais lus ces Maum Nyaj Lwj ntsia ntsia tib tug ntsej muag ntshaus ntsho tsis teb li. Lawv thiaj li muab Maum Nyaj Lwj hu ua tub ruam. Maum Nyaj Lwj yeej tsis hais ib lo lus nrog leej twg vim yog nws txoj kev ntseeg siab uas nws muab rau txiv huab tais Vaj Xeeb ces twb tag nrho lawm. Thaum txiv huab tais Vaj Xeeb ntxeev siab rau nws, ces nws thiaj li ntxeev siab rau tag nrho txhua txhua tus tib neeg, tsis nrog leej twg hais ib lo lus. Thaum twg tsis muaj noj ces Maum Nyaj Lwj yuav mus ua zog, nws kuj txawj mus piav ib yam li tus ruam rau lawv kom luag tej kam nws ua dag ua zog, es tau zaub tau mov los yug Maum Nyaj Lwj thiab tus niam pog ruam ruam no xwb. Tiam sis thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj tsis paub hais tias lub nroog ntawm no ces twb yog txiv huab tais Vaj Xeeb tus muam thiab yawm yij lub nroog, uas yog tus yawg toj xeem yawg Tooj Ham lub nroog ntag, uas yog lub nroog Tiaj Txiv Duaj. Nyob rau thaum lub sij hawm uas tub huab tais nws tau muab Maum Nyaj Lwj caum tua, thiab lawv los kuj ntes tsis tau Maum Nyaj Lwj thiab, ces kuj tsis paub hais tias Maum Nyaj Lwj nws yuav khiav mus rau qhov twg. Thaum no tub huab tais Tshaj Yeej nws tau hais rau nws txiv hais tias, Txiv, kuv xav mas Maum Nyaj Lwj yuav tsum khiav mus raws nws tej kwv tej tij thiab nws tej txheeb ze lawm xwb. Txiv hlob Tooj Kub, nej ib txwm nyob ua ke, koj puas paub hais tias nws muaj txheeb ze nyob qhov twg? Qhia rau kuv mam li coj tub rog mus raws nrhiav. Ces thaum no lauj, txiv huab tais Vaj Xeeb thiaj li hais rau nws tus me tub hais tias, Me tub, txiv xav hais tias koj ua ib siab, kav liam, ua ib siab es tso Maum Nyaj Lwj tseg tsis txhob raws qab lawm, vim Maum Nyaj Lwj neb twb tau cog lus haus cawv ntshav ua kwv ua tij lawm. Tej teeb meem yav tag dhau los ces cia nws dhau mus. Txiv ntseeg hais tias yog leej twg ua zoo lawm, txog thaum kawg nws yeej yuav tau txoj kev zoo xwb. Es txiv tus me tub cia li zam txim rau nws tus tij laug Maum Nyaj Lwj, es hnov qab txhua yam kev ntsim siab ntawd mus. Ces thaum no lauj, Tshaj Yeej thiaj li hais kiag rau txiv huab tais Vaj Xeeb hais tias, Txiv, koj twb hais tias yog paub hais tias leej twg yog kuv tus yeeb ncuab, ces kuv yuav muab tua pov tseg los yeej tau no ne. Yog kuv tsis tua Maum Nyaj Lwj hnub no, ib hnub twg Maum Nyaj Lwj yeej yuav rov los tua kuv xwb. Nws yeej yuav pauj kev ntsim siab kom tau rau nws niam thiab nws txiv xwb xwb li ntag kuv txiv. Txiv huab tais Vaj Xeeb thiaj li hais tias, Me tub, hluav taws tsis tuaj yeem tua tau hluav taws. Yog tsis paub sib zam txim, ces txoj kev pauj kev ntsim siab yeej yuav muaj mus tsis txawj kawg. Ua vij sub vij sw rau cov tom qab uas tsis paub dab tsi, mus tsis paub xaus tsis paub kawg. Ib qho ntxiv tam sim no Maum Nyaj Lwj nws tau koj yawg cov khawv koob hwj huam lawm. Tsis paub hais tias nws lub dag lub zog tej khawv koob hwj huam yuav muaj zog npaum li cas lawm. Mas yog hais tias koj yuav coj tub rog mus nrhiav nws, yog ib qho uas phom sij kawg nkaus li me tub. Thaum no lauj, Tshaj Yeej uas ib txwm yog ib tug neeg khav theeb, nws thiaj li hais rau txiv huab tais Vaj Xeeb hais tias, Kuv txiv, koj hais li ko ntaus nqi hais tias Maum Nyaj Lwj nws muaj khawv koob hwj huam txawm teg siab tshaj kuv lawm no los? Vaj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis yog me tub, tiam sis ua neeg nyob yus tsis txhob plhom mog, vim muaj qee yam yus ntsia tsis pom los ntawm yus ob lub qhov muag, yus tuav tsis tau los ntawm yus ob txhais tes, tiam sis nws yeej nyob muaj tseeb. Yog hais tias Maum Nyaj Lwj yog koj tus yeeb ncuab tiag, nws yeej yuav tuaj nrhiav koj. Ces Tshaj Yeej thiaj li hais tias, Txiv, yog hais tias Maum Nyaj Lwj tsis tau tuag, kuv yeej yuav nyob luag ntxhi tsis tau li. Txawm hais tias koj ua txiv yuav kam thiab tsis kam los kuv yeej yuav tua kom tau Maum Nyaj Lwj xwb. Thaum no lub Vaj Xeeb thiaj li hais tias, Me tub, yog kuv hais npaum li cas los koj yuav tua kom tau Maum Nyaj Lwj xwb. No mas koj cov khawv koob hwj huam ntawm ko tseem piv tsis tau koj yawg cov ib qho li na. Ces cia kuv qhia khawv koob hwj huam rau koj ntxiv tso, kom koj cov khawv koob nws muaj zog thiab khov dua qhov ntawm ko tso. Mas nyob li ntawm Maum Nyaj Lwj nws tsis tau kawm dua tub ntsuj tes taw, tsis tau kawm dua khawv koob hwj huam, mas tsis paub hais tias nws ho puas yuav txawj siv los tsis txawj li cas thiab. Tiam sis yog ib tug txiv neej yawg qhuav qhuav lossis yog ib tug tib neeg dog dig xwb mas yuav kov tsis yeej Maum Nyaj Lwj lawm. Txawm rau qhov kom tso siab, ces cia kuv qhia kuv li khawv koob ntxiv rau koj. Tshaj Yeej thiaj li hais tias, Tseem tshuav txoj khawv koob twg thiab uas koj tsis tau qhia rau kuv, kuv txiv? Me tub, hnub uas txiv nce tuaj ntsib koj nyob rau puag saum hauv tsua, es koj ntsia txiv yog tib tug txiv tsov dawb ntawd. Txoj khawv koob ntawd yog ib txoj khawv koob uas phom sij heev, txiv thiaj tsis tau muab qhia rau koj xwb. Koj yawg Lwm Xeeb kiag los, qhov nws ua siab muab nws cov khawv koob hle thiab muab zais rau puag saum hauv tsua zoo li ntawd, los vim yog nws cov khawv koob tsov ntawd xwb, thiaj li ua rau nws ua siab muab nws tej khawv koob txhua tsav txhua yam hle kom tag nrho, es thiaj li yuav hle tau cov khawv koob tsov ntawd. Nws yog ib co khawv koob uas phom sij heev thiab tswj nyuaj kawg nkaus. Lub sij hawm uas koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv thiab ntsim siab, cov khawv koob ntawd yuav haj yam muaj zog. Txiv thiaj li tsis xav muab qhia rau koj. Tiam sis hnub no li cas los koj yuav mus txov kom tau Maum Nyaj Lwj, koj yeej tsis tseev li. Ces cia txiv ua siab muab qhia rau koj. Yog ib hnub twg koj cov khawv koob ntawd nws muaj zog thiab phem heev lawm, koj puas txaus siab muab koj tej khawv koob txhua tsav txhua yam daws pov tseg kom tas, xyaw txoj khawv koob ntawd me tub? Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Txiv, tam sim no li cas los tsuav ua kom tau kuv muaj khawv koob hwj huam lub dag lub zog kom loj dua Maum Nyaj Lwj xwb. Yav tom ntej yuav muaj dab tsi tshwm sim los kuv yeej txaus siab. Thaum no lub Vaj Xeeb nws thiaj li pib qhia txoj khawv koob tsov rau Tshaj Yeej lauj. Ho nyob li ntawm Maum Nyaj Lwj, thaum lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwj nws khiav mus txog rau lub zos Tiaj Npleg uas nyob tuaj ntug puab rau ntawm lub nroog Tiaj Txiv Duaj, Maum Nyaj Lwj tau mus thov chaw nyob chaw so, mus thov mov noj txog rau ntawm lub zos no. Nws mus thov thov, ces thiaj li muaj ib tug pog laus laus thiab tus pog no yog ib tug pog ruam ruam tsis paub hais lus. Nws thiaj li pub rau Maum Nyaj Lwj tau noj, thiab muab chaw nyob chaw so rau Maum Nyaj Lwj tau so. Maum Nyaj Lwj khiav los mus deb kawg nkaus, tau peb hnub peb hmos, thiaj los txog rau ntawm lub nroog no, thiaj los nyob tau rau hauv lub zos no. Mas Maum Nyaj Lwj twb los dhau peb lub zos ua ntej yuav los txog rau lub zos Tiaj Npleg. Maum Nyaj Lwj tau los noog cov neeg zej neeg zos, yeej tsis muaj leej twg paub hais tias txiv huab tais Vaj Xeeb twb tau nce los ua huab tais thaum twg, thiab lawv twb tsis paub txog hais tias txiv huab tais Vaj Xeeb muaj poj niam me nyuam tag. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj los dhau peb lub zos ntawd, nws thiaj li los nyob rau lub zos Tiaj Npleg no. Cov neeg nyob rau ntawm no yuav tsis muaj leej twg paub txog tej xwm txheej uas tshwm sim nyob rau lub nroog Tsua Twm Tswb, thiab yuav tsis muaj leej twg paub hais tias Maum Nyaj Lwj yog txiv huab tais ib tug neeg ntxeev siab uas khiav tuaj mus xwb. Ces yuav tsis yog ib qho phom sij rau Maum Nyaj Lwj lawm uas yuav nyob rau hauv lub zos ntawm no. Thiab lub zos no los kuj tsis yog ib lub zos loj, nws kuj tsuas yog ib lub zos uas thaum ub cov Hmoob nyob hauv lub nroog Tiaj Txiv Duaj lawv tuaj ua liaj ua teb, ces cia li tuaj nyob liaj nyob teb tsis rov qab, ces cia li sawv ciaj ib lub zos muaj 18 18 lub qhov muag tsev rau ntawm no xwb. Maum Nyaj Lwj os los so rau ntawm no, thiab nyob rau ntawm lub zos Tiaj Npleg no, yog yuav mus rau tom lub nroog Tiaj Txiv Duaj, ces kuj tsis tshuav deb lawm thiab. Qaib qua thawj tsig sawv ntxov tsees, maub taws tsau sawv kev tuaj mus ces tab tom neeg noj tshais tag npaj mus liaj mus teb zom zaws kuj tuaj txog ntua rau tom lub nroog Tiaj Txiv Duaj thiab. Thaum no lauj, txhawm rau qhov kom txhob muab neeg nco qab tau thiab txhob paub Maum Nyaj Lwj, ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tsis hais ib lo lus. Nws tuaj nrog tus pog ruam ruam no nyob ces nws txawm ua txuj ua ib tug neeg ruam, kom lawv txhob paub hais tias Maum Nyaj Lwj no yog leej twg, es tub huab tais thiab txiv huab tais cov neeg thiaj li yuav tsis tuaj nrhiav tau Maum Nyaj Lwj. Tiam sis thaum no Maum Nyaj Lwj nws kuj nrhiav nws tus phauj uas lub npe hu ua Phauj Maiv Neeb. Maum Nyaj Lwj tus Phauj Maiv Neeb no mas nws lub zos nyob rau lub zos Dawm Roob Zoo, tiam sis Maum Nyaj Lwj kuj tsis paub hais tias lub zos Dawm Roob Zoo ntawd nyob rau qhov twg. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tau taug kev tuaj mus rau puag tom nroog. Thaum tuaj txog tom nroog mas neeg coob coob tag zog, tiam sis Maum Nyaj Lwj ces yeej muab ib daim khaub hlab coj los qhwv taub hau ntsej muag tib si. Nws ces khaub ncaws khaub khaub hlab ntuag ntuag thiab, ces nws zoo yam cov neeg thov khawv lawm xwb. Ces nws pheej tuaj nug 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 tej neeg zej zog hais tias puas muaj neeg paub lub zos Dawm Roob Zoo yog nyob rau qhov twg. Ces Maum Nyaj Lwj tuaj nug nug thiaj li nug tau ib tug yawg laus laus. Tus yawg laus laus no tab tom tuaj kav khiab kav khw nyob rau hauv nroog thiab. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li mus noog ncaj rau nws lauj, ces nws thiaj li hais tias, Ob, lub zos Dawm Roob Zoo, tas li kuv paub mas kuv tsuas paub ib lub zos thiaj li yog hu ua zos Dawm Roob Zoo xwb. Nws yog peb lub qub zog tiam sis nyob deb heev na. Xyov koj puas yog hais peb lub qub zog ntawd xwb lauj me tub? Ib cheeb tsam ze no mas tsis muaj ib lub zos hu tias zos Dawm Roob Zoo li. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tau thov thov kom tus yawg laus ntawd qhia rau Maum Nyaj Lwj. Ces nws thiaj li qhia rau Maum Nyaj Lwj. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj thiaj li tau taug kev mus raws tej zej zog thiab raws tej roob hav, raws li tus yawg ntawd tau qhia rau Maum Nyaj Lwj lauj. Ces lub zos Dawm Roob Zoo mas nws nyob deb heev, txawm yog tuaj rau ntawm lub nroog Tsua Twm Tswb tuaj mus los yeej deb, ho tuaj ntawm lub nroog Tiaj Txiv Duaj no tuaj mus los yeej haj yam deb. Tiam sis ntau xyoo dhau los lub zos Dawm Roob Zoo uas yog Maum Nyaj Lwj tus phauj Maiv Neeb no lawv lub zos, mas lawv tsuas koom tib tug txiv huab tais uas yog txiv huab tais Lwm Xeeb xwb. Nrog rau lub nroog Tiaj Txiv Duaj no los tsuas koom tib tug txiv huab tais uas yog txiv huab tais Lwm Xeeb xwb. Tiam sis lub nroog Tiaj Txiv Duaj txij ntua thaum uas txiv huab tais Lwm Xeeb tus vauv Yaj Tooj Ham tau rhais chaw los mus nyob, ces cov pej xeem lawv kuj txawm pib hnov qab txiv huab tais Lwm Xeeb thiab tsis hnov moo txog ntawm txiv huab tais Lwm Xeeb lawm, vim hais tias nws muaj nws ib tug nom ib tug tswv lawm. Tiam sis nyob li ntawm lub zos Dawm Roob Zoo, ces lawv tsuas lam muaj txiv huab tais Lwm Xeeb ua lawv tus huab tais xwb, tiam sis txiv huab tais Lwm Xeeb lub nroog ces nyob deb rau ntawm lub zos Dawm Roob Zoo heev. Txiv neej yawg mus kev thawv thawv mas 10 hnub thiaj li yuav mus txog. Ces Maum Nyaj Lwj nws sawv kev tuaj mus rau lub zos Dawm Roob Zoo tau tsis muaj pes tsawg hnub xwb, nyob rov rau puag nraum lub nroog Tsua Twm Tswb, thaum no Tshaj Yeej nws twb kawm tiav kiag nws txiv Vaj Xeeb cov khawv koob tsov, vim suav txij ntua hnub uas Maum Nyaj Lwj ploj kiag ntawd lawm xwb. Ces Tshaj Yeej nws yeej pib kawm hnub ntawd los li lawm, vim yog Tshaj Yeej nws yeej txawj ntau tsav ntau yam khawv koob uas nws txiv tau qhia rau nws lawm. Ces cov khawv koob tsov thiaj li tsis yog ib qho nyuaj rau Tshaj Yeej uas yuav kawm kom txawj. Tiam sis Tshaj Yeej kawm zaum no, nws kawm tau 12 hnub, ces nws kuj tsuas kawm tau txawj txog qib xya lawm xwb, thiab nws txiv Vaj Xeeb los tsuas txawj txog qib xya xwb. Qhov uas nws txiv Vaj Xeeb lub dag lub zog loj tag npaum ntawd, thiab cov khawv koob tsov muaj zog tag npaum, los tsuas yog hais tias puag thaum ub Vaj Xeeb nws tau lub qhov muag tsov los ntawm ib tug txiv yawg tsov phem, uas tau lub qhov muag tsov los ntawm txoj kev uas nws tua tus thawj tswv zos nyob rau lub zos cuab kwv tij tsov ntawd, ces thiaj li ua rau Vaj Xeeb nws rais muaj ib tug txiv tsov dawb thiab sawv ntseg ntsos zoo yam li tus tib neeg thaum uas nws txia ua tsov ntawd. Ces thaum Tshaj Yeej nws kawm txawj txia tau ua tsov lawm, tiam sis nws kuj tsuas txia ua ib tug txiv tsov daj, thiab kuj yeej tsis loj npaum li cas thiab. Mas cov khawv koob tsov no yog hais tias leej twg cov khawv koob loj, mas txawm tus tib neeg yuav me xwb los thaum txia ua tau tus tsov lawm, tus tsov yeej loj dua li lwm lwm tus. Ces lub sij hawm thaum uas Tshaj Yeej nws kawm tiav kiag cov khawv koob tsov es yuav sawv kev tuaj mus caum Maum Nyaj Lwj lawm, Tshaj Yeej nws ntaus nqi hais tias Maum Nyaj Lwj yuav tsum xub xub mus nrhiav nws cov txheeb ze thiab mus nrog cov txheeb ze nyob lawm ntag. Ces yuav tsum mus nrhiav ntawm cov txheeb ze ua ntej, yog hais tias tsis pom Maum Nyaj Lwj mas mam li mus nrhiav lwm qhov. Tiam sis ua ntej uas Tshaj Yeej yuav tuaj mus nrhiav Maum Nyaj Lwj ntawd, ces Tshaj Yeej txiv Vaj Xeeb tau hais rau Tshaj Yeej hais tias, Me tub, li cas los txiv yeej tseem txhawj xeeb txog koj. Yog Maum Nyaj Lwj tus kheej xwb kuj tsis luaj twg, tiam sis li hais ntawd, nws tau koj yawg cov khawv koob hwj huaj lawm. Yog li no koj yuav tau mus noog koj yawg seb yuav tawm tsam qhov twg thiab lub caij nyoog sij hawm twg thiaj li yuav yog ib qho yooj yim thiab tsis phom sij rau koj. Ces thaum no lauj, Tshaj Yeej thiaj li tau hais tias, Ua li ntawd kuv txiv, cia kuv mam li mus noog kuv yawg seb yuav tawm tsam li cas thiab lub caij nyoog twg thiaj yuav zoo sij hawm. Ces thaum no Tshaj Yeej thiaj tau los mus noog rau txiv huab tais Lwm Xeeb hais tias, Kuv yawg, zaum no kuv yuav rov qab mus pauj kom tau kev ntsis siab, tua kom tau Maum Nyaj Lwj qhov uas nws ntxeev siab rau kuv. Tiam sis ua ntej kuv yuav mus, kuv xav los nug koj ua yawg hais tias, tam sim no Maum Nyaj Lwj nws tau koj cov khawv koob hwj huam lawm. Ua yog li ntawd ne, koj cov khawv koob hwj huam, nws puas yuav muaj lub fwv tsam uas lub dag lub zog ntawm nws yuav nqis, thiab puas yuav muaj lub fwv tsam uas lub dag lub zog ntawd ho yuav siab tshaj qhov qub thiab? Es lub caij nyoog sij hawm twg thiaj yuav yog lub caij nyoog uas zoo fwv tsam rau kuv yuav mus tawm tsam thiaj li yuav yeej Maum Nyaj Lwj lossis yog koj cov khawv koob ntawd? Thaum no lauj, Lwm Xeeb thiaj li tau hais rau Tshaj Yeej hais tias, Me tub, yog li cas los koj yuav mus raws nrhiav tua kom tau Maum Nyaj Lwj xwb, mas tam sim no Maum Nyaj Lwj nws tau kuv cov khawv koob lawm tiag. Raws nraim li tus txiv yawg Saub tau hais, nws yuav sawv cia koj tus yeeb ncuab, ces kuv ua koj yawg los tsis pom qab txwv txiav koj li cas thiab. Ib txwm yav tas los, tub Maum Nyaj Lwj yeej yog ib tug neeg zoo, tiam sis xav tsis txog nws yuav tig ntxeev siab tau. Ntshe yog txoj hmoo nws yeej tsis yog yug los ua kwv ua tij, ces cia yawg mam li qhia rau koj nawb. Maum Nyaj Lwj mas nws yuav tsis txawj yees tsis txawj txias mus ua tsov, vim nws yuav txheev tsis tau cov khawv koob hwj huam ntawd kom hloov nws lub ntsuj duab cev ntawd mus ua tsov los yog ua zaj tau. Tiam sis nws yuav muaj zog, yog ib tug txiv tsov dhia ib plhaw deb deb li cas, ces Maum Nyaj Lwj yeej dhia tau deb li ntawd ntag. Yog nws lub zog npuaj khawb muaj zog npaum li cas, ces Maum Nyaj Lwj lub zog npuaj thiab khawb yeej muaj zog npaum ntawd. Thiab tsis yog tas rau txoj khawv koob tsov ntawd xwb uas muaj nyob rau hauv Maum Nyaj Lwj lub cev, nws tseem tshuav cov khawv koob uas ruaj cuag zeb tawv cuag tsua, cov khawv koob nrig loj xeeb thiab lub ncaws cua. Mas txawm hais tias Maum Nyaj Lwj yuav tsis txawj siv cov khawv koob no los nws yuav tshwm sim tawm los thaum lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwj nws siv nws lub dag lub zog, nws ob lub nrig, ces lub sij hawm uas nws qaug zog thiab cov khawv koob no tsuag tshaj plaws, mas nws yog txhua txhua lub hli, thaum hnub xiab ib mus txog rau xiab peb. Thaum no mas nws lub dag lub zog yuav tsuag tshaj plaws, nws cov khawv koob hwj huam yuav tsuag mus li peb npaug li ntawm qhov uas nws ib txwm muaj zog. Tiam sis ntawd tsuas yog cov khawv koob tsov thiab cov khawv koob zaj uas muaj nyob hauv nws lub cev thiab tsuas qaug zog xwb. Cov khawv koob nrig loj xeeb thiab lub ncaws cua, thiab tej khawv koob lwm lwm yam uas yog ruaj cuag zeb tawv cuag tsua ntawd nws yeej tseem nyob qhov qub. Tiam sis koj nco qab ntsoov tsis txhob sawv tawm tsam Maum Nyaj Lwj nyob rau hmo xiab 15, thaum lub hli nra nra ntawd, vim nyob rau hmo ntawd Maum Nyaj Lwj cov khawv koob hwj huam yuav muaj zog tshaj plaws nyob rau txhua txhua lub hli thaum hmo xiab 15. Lub sij hawm caij nyoog peb hnub peb hmo sib lawj liag ua ntej ua qab ntawm hmo xiab 15 ntawd, thaum no mas koj yuav tsum ceev faj kom zoo. Yog hais tias Maum Nyaj Lwj nws txawj txias ua tsov, lossis yog hais tias kawm txawj no mas, lub sij hawm uas zoo rau koj tshaj plaws mas yog koj yuav tsum tsis txhob pub kom Maum Nyaj Lwj nws faj tau, es tawm tsam kom tau ua ntej lub sij hawm thaum nws yuav txias ua tsov ntawd xwb. Tiam sis Maum Nyaj Lwj cov khawv koob no tsis yog hais tias nws kawm txawj, yog cov khawv koob thawj xwb. Ces li kuv hais ntawd yog hais tias Maum Nyaj Lwj nws ras tau thaum twg es nws ntsub siv nws ob lub zog ntawd tuaj lawm, siv nws ob lub nrig lawm, ces tam sim ntawd nws yeej muaj zog tam sim ntawd li lawm ntag, tsis tas yuav txheev ntev txheev ntau li. Tiam sis me tub Tshaj Yeej, koj nco qab ntsoov hais tias yog hais tias lub caij nyoog twg Maum Nyaj Lwj cov khawv koob hwj huam nws muaj zog, ces koj cov khawv koob hwj huam nws yeej muaj zog thiab. Tiam sis yog lub caij nyoog twg Maum Nyaj Lwj cov khawv koob hwj huam nws nqis, ces koj los yeej nqis ib tib yam nkaus, vim nej ob cov khawv koob yog cov khawv koob tsov tib yam nkaus xwb. Tiam sis qhov yog kom koj xaiv tawm tsam Maum Nyaj Lwj lub sij hawm uas nws cov khawv koob nqis ntawd, mas vim thaum no Maum Nyaj Lwj yog nws tsis paub thiab tsis nco faj, es koj yog tus xub tawm tsam ua ntej, mas koj yuav tau zoo lub fwv tsam dua. Vim Maum Nyaj Lwj cov khawv koob ntawd nws yog cov khawv koob tsov qib cuaj lawm, ho koj tsuas kawm tiav qib xya xwb. Vim thaum ntawd kuv tsuas qhia rau koj txiv txog qib xya xwb, ces koj txiv thiaj tsuas txawj txog qib xya xwb. Thaum Tshaj Yeej nws paub li no lauj, nws thiaj li hais tias, Ua li ntawd kuv yawg, Txawm li cas los Maum Nyaj Lwj wb yeej nyob koom tsis tau ib lub ntuj. Kuv yuav tsum raws nrhiav thiab tua kom tau Maum Nyaj Lwj. Yog li ntawd kaj ntug tag kis kuv yuav coj 30 tus tub rog nrog kuv mus rau puag nram lub zos Dawm Roob Zoo. Tej zaum Maum Nyaj Lwj nws yuav khiav mus raws nws tus phauj thiab yawg laus nyob rau puag nrad lawm ntag. Ces thaum no lauj, nyob li ntawd Maum Nyaj Lwj nws tuaj tuaj tau ntshe muaj ib tog hli nkaus, ces nws thiaj li mam tuaj nrhiav tau lub zos Dawm Roob Zoo lauj. Thaum nws tuaj nrhiav tau lub zos Dawm Roob Zoo, thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li mam tuaj nug cov neeg zej zog uas nyob rau lub zos Dawm Roob Zoo no hais tias lawv ho puas paub txog Maum Nyaj Lwj tus phauj Maiv Neeb. Ces lawv leej twg los tsis paub hais tias Maiv Neeb no es ho yog leej twg, vim rau qhov lawv tsuas paub Maum Nyaj Lwj tus yawg laus lub npe xwb. Ces vim yog ib txwm Maum Nyaj Lwj niam nkawd tsuas qhia txog tus phauj lub npe rau Maum Nyaj Lwj xwb, thiab lub npe ntawd tsuas yog lub npe puag thaum nws tseem hluas lawm xwb, twb tau 15 lub xyoo los no lawm. Ces lawv thiaj nug Maum Nyaj Lwj hais tias Maum Nyaj Lwj yog leej twg. Maum Nyaj Lwj thiaj li qhia rau lawv hais tias Maum Nyaj Lwj lub npe hu ua Maum Nyaj Lwj, thiab Maum Nyaj Lwj kuj dag rau lawv hais tias Maum Nyaj Lwj tuaj ntawm lub nroog Tsua Twm Tswb tuaj, nws tuaj nrhiav tus phauj thiab yawg laus xwb. Twb yog Maum Nyaj Lwj nws niam thiab nws txiv lawv khiav tawm hauv lub zos no mus puag thaum Maum Nyaj Lwj nyuam qhuav yug los tau peb lub hlis ntawd lawm. Thaum no lauj, lawv thiaj li paub hais tias qhov tseeb tiag tus phauj Maiv Neeb uas Maum Nyaj Lwj hais ntawd ces yog tus niam Xaiv Nruas, yog ib niam txiv Xaiv Nruas uas nyuam qhuav tsiv tawm hauv lub zos ntawd mus tau peb lub xyoos lawm. Ces lawv thiaj li hais tias, Au, yog koj hais tus Maiv Neeb ko no mas tej zaum yog tus niam Xaiv Nruas lawm na. Niam Xaiv Nruas thiab Xaiv Nruas nkawd ib me niam txiv twb khiav tawm hauv lub zos no mus raws kwv raws tij thiab twb mus tau peb lub xyoos no lawm. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj thiaj li nug hais tias, Yog li ntawd nej ho puas paub hais tias mus rau qhov twg lawm thiab? Lawv thiaj li hais tias, Au, peb los kuj tsis paub hais tias yog ib niam txiv Xaiv Nruas ntawd mus nyob rau lub zej lub zos twg lawm. Tiam sis no nkawd hais tias nkawd cov kwv tij nyob ze rau lub nroog Tiaj Txiv Duaj, tiam sis peb los kuj tsis paub hais tias lub nroog Tiaj Txiv Duaj ho nyob rau qhov twg thiab, seb koj ho puas paub xwb. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Au, kuv los tsis paub ib yam thiab. Yog li ntawd ces ua nej sawv daws tsaug nawb. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj nws tsis pom qab yuav nrhiav li cas tau paub hais tias nws tus phauj Maiv Neeb twb tau tsiv los mus nyob ze rau lub nroog Tiaj Txiv Duaj. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tau ua ib siab rov qab los mus rau lub nroog Tiaj Txiv Duaj. Maum Nyaj Lwj nyuam qhuav los tau peb hnub kiag xwb, tub huab tais Tshaj Yeej lawv twb tuaj vij voog puv nkaus lub zej lub zog, lub zos Dawm Roob Zoo no lawm. Lawv thiaj li tuaj noog txog tus phauj Maiv Neeb thiab. Thaum no cov neeg zej zog pom hais tias cov no ua ciav yog ib co neeg txawv txawv, tiam sis thaum lawv paub hais tias tus no ces txawm yog txiv huab tais Vaj Xeeb tus me tub huab tais Tshaj Yeej ntag, ua ciav ho tuaj nrhiav tus phauj Maiv Neeb thiab. Ces lawv txawm hais tias, Ub, cas nej ho tuaj nrhiav tus phauj Maiv Neeb thiab? Thaum no Tshaj Yeej thiaj li hais tias, Ua ciav nej ho nug li ko, tsis yog muaj neeg twb tuaj nug ua ntej peb lawm los? Ces tus tswv zos thiaj li hais tias, Ub, nyuam qhuav muaj ib tug hluas hnub nyoog thaj tsam li koj ntag tub huab tais, nyuam qhuav tuaj nug kiag dhau plaws lawm. Nws hais tias nws lub npe hu ua Maum Nyaj Lwj no. Thaum no tub huab tais thiaj li nug ceev ceev tam sim, Yog li ntawd nws mus dua qhov twg lawm? Peb los kuj tsis paub thiab. Tej zaum ntshe yog nws tsis yog rov qab mus rau lub nroog Tsua Twm Tswb, mas ntshe nws yeej raws mus nrhiav nws tus phauj lawm lauj. Tshaj Yeej thiaj li mam nug nug ces lawv thiaj mam qhia hais tias tus phauj Maiv Neeb mas twb yeej tsiv mus tau peb lub xyoos no lawm, thiab nyob rau lub sij hawm ntawd hnov hais tias yuav tsiv mus rau lub nroog Tiaj Txiv Duaj no. Ces thaum no lauj, tub huab tais Tshaj Yeej thiaj li tsis hais dab tsi ntau li, nws thiaj li tau txib rau tag nrho nws cov tub rog kom cia li maj nroos caum qab mus rau lub nroog Tiaj Txiv Duaj seb Maum Nyaj Lwj yeej yuav tsum mus rau lub nroog Tiaj Txiv Duaj lawm xwb ntag. Ces lawv twb tsis paub txoj kev yuav mus rau lub nroog Tiaj Txiv Duaj thiab, tsuas yog hais tias xuas tsoo raws toj roob hauv pes, nug tej neeg zej zog hais tias nyob rau sab twg rau sab twg ces cia li tsoo mus xwb. Ces lawv kuj xav hais tias ntshe Maum Nyaj Lwj nws nyuam qhuav tuaj puag nraum lub nroog Tsua Twm Tswb tuaj txog rau lub zos Dawm Roob Zoov no xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag ces Maum Nyaj Lwj nws nyuam qhuav tsoo puag nraum lub nroog Tiaj Txiv Duaj los txog rau ntawm no xwb. Ces thaum lub sij hawm nws rov qab, nws thiaj li paub hais tias qhov twg yog qhov ncaj, qhov twg yog qhov ceev. Ces nws lav ncaj thiab mus raws qhov ceev lawm xwb lauj. Thaum no ces tub huab tais lawv thiaj li caum tsis tau Maum Nyaj Lwj. Maum Nyaj Lwj twb rov qab los txog rau hauv lub zos Tiaj Nplej lawm. Nws twb rov qab los nrog tus pog ruam ruam ntawd nyob. Ces Maum Nyaj Lwj os, nws los nyob rau lub zos no, nws tsis pub kom leej twg paub hais tias nws yog Maum Nyaj Lwj. Ces nws los ua ib tug tub ruam ruam, thov ua dag ua zog saib Hmoob li nyuj, kom tau nplej tau txhuv los noj los pub rau tus pog ruam no nws tau noj thiab. Vim rau qhov thaum Maum Nyaj Lwj tuaj txog rau lub zos no, Maum Nyaj Lwj tshaib tshaib plab, tsuas muaj tus pog ruam ruam no nws tib leeg thiaj li pub zaub pub mov thiab nrhiav chaw nyob chaw pw rau Maum Nyaj Lwj xwb. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li txiav txim siab hais tias cia nws nrog tus pog ruam ruam no nyob, tsam tej thaum ces nws nrhiav tsis tau noj, Maum Nyaj Lwj thiaj li tau pab. Es cia rau Maum Nyaj Lwj mam li maj mam noog mus seb nws tus phauj Maiv Neeb los yog tus yawg laus Xaiv Nruas nkawd los nyob rau qhov twg lawm. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj twb rov qab los tau ntshe yuav muaj 10 hnub lawm. Ces tub huab tais Tshaj Yeej thiab nws cov tub rog mam li lawv qab los txog ntua rau hauv lub nroog Tiam Txiv Duaj. Ces thaum no lauj, tub huab tais Tshaj Yeej nws thiaj li tau los nrhiav tau tus phauj thiab tus yawg laus uas yog yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham. Thaum no tub huab tais Tshaj Yeej thiaj los qhia txhua tsav txhua yam rau nws tus phauj thiab yawg laus Yaj Tooj Ham nkawd. Thaum tus phauj thiab tus yawg laus Yaj Tooj Ham hnov hais tias tus me tub Maum Nyaj Lwj tau ntxeev siab, tiam sis tus yawg laus Yaj Tooj Ham nws tsis paub hais tias yog vim tus dab tsi es Maum Nyaj Lwj thiab tub huab tais nkawd ho ciaj yeeb ncuab tau. Vim txawm hais tias tub huab tais yuav tuag lawm los Maum Nyaj Lwj yeej tsis tau ua tus huab tais ntawd, es ho yuav zoo dab tsi yog hais tias nkawd sib tua thiab ua yeeb ncuab. Tsis muaj ib qho tim khawv twg qhia tau hais tias Maum Nyaj Lwj yuav cia li ntxeev siab tig ua phem rau tub huab tais li. Ces tus yawg laus Yaj Tooj Ham nws kuj tsis pom qab yuav hais li cas, tiam sis mas tub huab tais Tshaj Yeej hais li ntawd ces tus yawg laus Yaj Tooj Ham nws thiaj li tau txhib tag nrho tej neeg zej zog. Yog hais tias pom ib tug hluas txawv hnub nyoog thaj tsam li 15 xyoos tshwm qhov twg, ces kom cov neeg zej zog nyob rau lub nroog ntawd cia li qhia los xwb. Yog leej twg ntes tau thiab pom nyob qhov twg, mas yuav tau txais nuj sua plig los ntawm yawg hlob Toj Xeem. Mas qhov nuj sua plig uas ntes tau Maum Nyaj Lwj mas yog 10 choj nyiaj. Thaum no ces cov neeg zej zog lawv mam sib nug lauj. Thaum no tub huab tais Tshaj Yeej thiaj li mam nug rau nws tus yawg laus Yaj Tooj Ham hais tias lawv ho puas paub Maum Nyaj Lwj tus phauj lub npe hu ua Maiv Neeb no thiab. Ces thaum no tub huab tais tsis nco nug cov neeg zej zog hais tias tus yawg laus lub npe hu li cas lawm. Lawv tsuas qhia hais tias twb muaj neeg tuaj nug tus phauj Maiv Neeb ib lwm dhau lawm no ces tub huab tais thiaj tsuas paub lub npe hu ua Maiv Neeb raws li nws txiv Vaj Xeeb qhia xwb thiab. Ces thaum no lauj, yawg hlob Toj Xeem Yaj Tooj Ham los kuj tsis paub hais tias Maum Nyaj Lwj tus phauj Maiv Neeb ntawd ho los nyob rau qhov twg thiab. Vim rau qhov txij ntua lub zos Tiaj Txiv Duaj raug hloov mus ua lub nroog Tiaj Txiv Duaj thiab tau teeb tsa Yaj Tooj Ham los ua tus toj xeem lawm, ces cov neeg yeej los ib cag ob ncig los mus nyob coob li coob txhua txhia qhov chaw qab zej hauv zog puv nkaus, thiab los tsis muaj tej zej zog uas nyob ze ib cheeb tsam ntawm lub nroog Tiaj Txiv Duaj no pawg pes lug li. Ces thiaj li tsis paub hais tias tus hu ua Maiv Neeb no lub npe laus thiab nws tus txiv lub npe yog hu li cas tiag. Ces thiaj li nrhiav tsis tau tus phauj, tiam sis mas lawv yeej tshaj thoob plaws rau txhua txhua lub zos li lauj. Ces thaum no ua ciav muaj ib hnub Maum Nyaj Lwj txawm mus kwv kwv taws, nws mus ua zog txiav taws rau ib yim Hmoob. Ces mus txiav taws los txog ntua, ua ciav pom ib tug Hmoob txawv txawv ntxim tsis yog nyob hauv lub zos no txawm tuaj txog rau ntawm tus tswv tsev uas Maum Nyaj Lwj mus ua zog txiav taws rau ntawd. Ces nws txawm tuaj nrog tus txiv tsev tham tham. Nkawd txawm sib hu sib hu ces nkag mus rau hauv tsev lawm. Ces Maum Nyaj Lwj nws ev nws khib taws los txog nram tsev taws, ces nws muab nws khib taws tso nrov kloog. Nws daws tsuag tsuag tau raj khib tag nrho, nws tab tom yuav los rau pem lub tsev, yuav los nqa qhov nyiaj uas ntiav ntawd. Ua ciav Maum Nyaj Lwj los txog rau ntawm qhov rooj, ces txawm hnov sib tham hauv tsev hais tias, yog li tus hluas ntawd puas yog Maum Nyaj Lwj mas? Thaum Maum Nyaj Lwj nws hnov dheev hais li no ces nws txawm nres zog thiab mloog zoo zoo. Ces tus txiv tsev txawm hais tias, ub, tsis paub thiab tiag tij, mas tus hluas no tsis yog nyuam qhuav los tau ob hnub peb hnub raws li koj hais ntawm ko na. Tus hluas no mas nws twb los yuav tau ib tog hli no lawm. Yog tej teeb meem nyuam qhuav tshwm sim tau plaub tsib hnub ko xwb ntshe tsis yog tus hluas no pob. Ces tus ua tij txawm hais rau tus txiv tsev ntawd hais tias, Kwv na, koj yuav tau saib kom zoo. Yog hais tias ntes tau tus hu ua Maum Nyaj Lwj no mas, yawg hlob Toj Xeem Yaj Toog Ham yuav muab qhov paj tshab yog 10 choj nkaus lauj. Thaum tham li no ces txawm sib tham muaj siab ntxiag lawm lauj. Maum Nyaj Lwj paub kiag lawm hais tias tam sim no tej teeb meem no nrov tuaj txog rau ntawm lub nroog Tiaj Txiv Duaj no lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwj yuav tsum tau ua tus kom txawv dua ntais thiab txawv dua qhov qub ntawd. Ces Maum Nyaj Lwj los txog, Maum Nyaj Lwj thiaj li ua txuj ua tus tsis paub dab tsi, thiab piav piav tes hais tias yuav nyiaj no. Ces tus txiv tsev txawm hais tias, Au, koj twb kwv taws los lawm los? Maum Nyaj Lwj txawm piav piav hais tias nws kwv taws los tso nram lub tsev taws lawm. Ces tus txiv tsev ntawd thiaj li muab tau ib kis nyiaj rau Maum Nyaj Lwj, ces Maum Nyaj Lwj thiaj rov qab mus pem tsev lawm. Maum Nyaj Lwj rov qab mus txog pem tsev os, Maum Nyaj Lwj thiaj li mus thau tsuag tsuag cov nyiaj tag nrho uas nws ua zog tau yog 5 kis. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li muab cov nyiaj ntawd coj los cev rau tus pog laus ruam ruam ntawd, thiab hais rau tus pog laus ntawd hais tias Maum Nyaj Lwj nws yuav mus yos hav zoov cuab yej cuab ntxiab li ob hmo peb hmo, thiab mus yos tua tsiaj, es kom tus pog nyob yog tus pog tshaib plab no ces muab cov nyiaj ntawd mus yuav mus pauv noj. Tus pog nws txawm ntsia ntsia rau Maum Nyaj Lwj, ces Maum Nyaj Lwj txawm ntsiab ntho rab hneev, nws yeej tsis ntim ib pob mov ib pob txhuv li lauj. Tus pog rub zog Maum Nyaj Lwj txhais tes thiab piav piav rau Maum Nyaj Lwj hais tias kom ntim pob mov thiaj tau noj. Maum Nyaj Lwj los kuj piav piav rau xwb thiab hais tias nws twb noj tsau lawm, thiab nws mus ces nws mam tua nas tua noog ci noj xwb. Ces ua ciav Maum Nyaj Lwj nyuam qhuav tawm plaws tuaj txog tom ntug zos no xwb, txawm sim muaj ib tug hluas thaj tsam li ntawm ib yam li Maum Nyaj Lwj thiab ntag, txawm hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Ob, tub ruam, koj yuav mus yos hav zoov los? Kuv tab tom xav hais tias yuav mus thiab tiam sis tsis muaj neeg tos kuv nrog koj mus yom. Nws txawm hais li ntawd rau Maum Nyaj Lwj, tiam sis Maum Nyaj Lwj tsis quav ntsej li. Maum Nyaj Lwj twb tsis tig tuaj ntsia rau nws li thiab, mas txij ntua li qhov teeb meem zaum uas Maum Nyaj Lwj niam thiab txiv tuag tas los ntawd, ces Maum Nyaj Lwj yeej tsis hais lus rau ib leej twg, tsis hais yuav yog poj niam los txiv neej. Tsis yog hais tias cov neeg laus muaj poj niam tag, muaj txiv muaj me tub me nyuam tag nrog Maum Nyaj Lwj tham hu Maum Nyaj Lwj mas Maum Nyaj Lwj yeej tsis tig ntsia li, thiab nws yeej tsis nres nrog lawv tham li, vim Maum Nyaj Lwj txoj kev ntseeg siab uas nws muab rau tub huab tais Tshaj Yeej twb raug rhuav tshem tag, tseem raug iab liam hais tias yog neeg ntxeev siab qub qees, ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tsis nrog leej twg, tsis cog phooj ywg nrog leej twg li lawm. Tab txawm lawv yuav xav zoo thiab ua zoo rau Maum Nyaj Lwj los Maum Nyaj Lwj yeej tsis tig ntsia tsis quav ntsej li. Ces nws txawm mus nrawm rhi ploj rau puag pem hav zoov lawm xwb. Mas tus tub hluas ntawd uas hu hu Maum Nyaj Lwj yuav nrog Maum Nyaj Lwj mus ntawd mas lub npe hu ua Tub Doos no. Tub Doos txawm ntsia ntsia rau Maum Nyaj Lwj mus ploj qab ntais lawm, ces Tub Doos txawm hais tias, Ab, ua ciav tus npawg ruam ntawd hu thaum twg los yeej tsis teb li ne, yog nws lag ntseg los yog ua cas tiag? Zoo yam li nws twb pom kuv thiab na. Kav liam mas, tsis yuav yus los yus mam li mus yus xwb. Mas Tub Doos yog ib tug tub hluas uas lub siab ntev ntev tag zog. Txawm Maum Nyaj Lwj yuav coj tus yam ntxwv zoo yam li khav khav theeb thiab tsis quav ntsej leej twg los Tub Doos kuj tsis tau ntxub Maum Nyaj Lwj thiab. Ces thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj lam mus nyob rau hav zoov xwb. Thaum lub sij hawm tsaus ntuj ces nws yeej rov los soj los mloog seb thaum twg yawg Toj Xeem Yaj Toog Ham mam li tso tseg txoj kev nrhiav Maum Nyaj Lwj lauj. Yaj Toog Ham nws txawm pib tso neeg nrhiav Maum Nyaj Lwj rau txhua txhua lub zos. Ces thaum no lawv txawm pib ntes tau cov hluas, tej tub ntsuag ntxhais ntsuag uas pom hais tias txawv zog txawv zog coj tuaj rau hauv lub nroog Tiaj Txiv Duaj no lauj. Ces tub huab tais Tshaj Yeej saib los tus twg los yeej tsis yog Maum Nyaj Lwj li. Lawv ntes tau muaj rau xya leej tsis yog tag nrho. Ces thaum no tub huab tais Tshaj Yeej tuaj nyob tau peb hnub peb hmo hauv lub nroog Tiaj Txiv Duaj. Nws pom hais tias phauj thiab yawg laus nkawd tus ntxhais Nkauj Zoo los kuj loj lawm zuj zus. Ua ciav Nkauj Zoo loj tuaj pib tiav nyuam hluas nkauj nyob nyob, Nkauj Zoo yuav zoo nkauj thiab yuav xis nyiam ua luaj li. Ces thaum no tub huab tais Tshaj Yeej nws txawm hais rau phauj thiab yawg laus nkawd hais tias, Phauj thiab yawg laus, kuv txiv hais tias puag thaum ub kuv txiv neb yeej tham muaj tham kho lawm, hais tias neb yog hais tias neb yug tau tub no ces kom cia ua kwv tij kwv npawg sib hlub, ho yog neb tau ntxhais ces cia kom neb tseg rau kuv no. Kuv txiv twb tau hais kom kuv tuaj saib Nkauj Zoo ntau zaus, tiam sis hauj lwm qab num ntau ntau li thiaj li tsis tau tuaj saib xwb. Hnub no kuv tuaj txog Nkauj Zoo twb loj yuav tiav nkauj lawm tiag. Kuv xav hais phauj thiab yawg laus neb hais tias kom neb tseg Nkauj Zoo rau kuv no, xyoo puav Nkauj Zoo loj tiav nkauj. Kuv xav tuaj nqis tsev hais es phauj thiab yawg laus neb xav li cas xwb. Thaum no Yaj Tooj Has thiaj li hais tias, Me tub, kuv yeej tseem nco qab kawg, Nkauj Zoo los yeej pib loj yuav tiav nkauj lawm thiab. Koj phauj wb ces yeej cia siab rau koj txiv nej xwb, yeej tsis tau pub Nkauj Zoo nrog tej tub hluas hauv zej hauv zos no txuas lus ua si li. Yeej xav hais tias yuav tseg rau koj ua tub xwb, tiam sis xyoo no nws twb loj yuav tiav nkauj lawm, ob xyoos peb xyoos tom ntej no ntxiv xwb, ces tej zaum nws yeej txawj ua hluas nkauj heev lawm. Hais koj txiv neb, yog hais tias neb ho tsis tso siab no los ho tuaj qhaib ua ntej. Thaum no Tshaj Yeej txawm hais tias, Ua li ntawd yawg laus, cia kuv rov qab mus tsev zaum no, kuv mam li hais kuv txiv wb npaj nyiaj npaj txiaj tuaj qhaib Nkauj Zoo. Xyoo puav no loj wb mam li tuaj nqis tsev hais thiab ua tshoob. Ua li ntawd mas me tub. Tiam sis hais txog ntawm tub Maum Nyaj Lwj ces twb nrhiav thoob zej thoob zog thoob lub nroog no lawm, yeej tsis muaj ib tug yuav thooj Maum Nyaj Lwj li. Hnov lawv hais tias muaj tus pem thooj tus nrad thooj mus coj tau tuaj los tsis yog thiab. Ntshai hais tias nyob tsam ntshe Maum Nyaj Lwj lam rov qab mus rau puag tom lub nroog Tsua Twm Tswb lawm xwb, vim hais tias nws niam thiab nws txiv tej qub zej qub zog thiab lub ntxa nyob rau tod lawm, thiab Maum Nyaj Lwj tus phauj los xyov nws puas los rau ntawm no tiag li luag tej hais, vim hais tias tsis muaj tus hu ua Maiv Neeb li. Yog li no, kuv ua yawg laus xav hais tias koj ua tub yuav tau rov qab mus zov mus saib lub nroog ua ntej tso, nyob tsam ces Maum Nyaj Lwj lam rov qab los rau tom lub nroog Tsua Twm Tswb thiaj los ua phem rau tod. Thaum no lauj, tub huab tais Tshaj Yeej thiaj li hais tias, Ua li ntawd mas yawg laus, ntshai tsam lam muaj li koj hais thiab, nyob tsam Maum Nyaj Lwj los rov qab los rau tom lub nroog Tsua Twm Tswb los tsim teeb meem rau tod, ntshe kuv yuav tau maj rov qab lawm. Ho hais txog ntawm Nkauj Zoo wb, ces hais phauj neb na, neb pab saib Nkauj Zoo rau kuv thiab. Ua li mas me tub, yeej cia siab rau koj txiv neb xwb thiaj li tshwj zias thiab tseg Nkauj Zoo rau neb. Ntshai tsam koj ua tub ho tsis nyiam Nkauj Zoo xwb, yog koj nyiam mas wb yeej tseg rau koj xwb os. Thaum no lauj, Nkauj Zoo nws hnov txog tej lus lawv sib tham, tub huab tais Tshaj Yeej thiab nws txiv nkawd sib tham. Thawj thawj zaug uas Nkauj Zoo hnov hais tias Maum Nyaj Lwj ntxeev siab ua phem rau tub huab tais thiab txiv huab tais, ces Nkauj Zoo twb poob siab nthav thiab xav tsis txog hais tias Maum Nyaj Lwj yuav ua tau li ntawd. Ntawm Nkauj Zoo tus kheej kiag yeej tsis ntseeg hais tias tej ntawd yuav tshwm sim muaj tseeb, vim Nkauj Zoo nws paub txog Maum Nyaj Lwj zoo. Lub sij hawm dhau los tau plaub tsib xyoo xwb, Maum Nyaj Lwj yeej tsis lam yuav hloov mus deb npaum ntawd. Ces los txog ntua thaum lub sij hawm uas Nkauj Zoo hnov nws txiv hais rau tub huab tais Tshaj Yeej hais tias tsuas tseg Nkauj Zoo rau tub huab tais Tshaj Yeej xwb. Thaum no mas haj yam ua rau Nkauj Zoo nws mob siab heev, vim nws yeej tsis nyiam tub huab tais Tshaj Yeej tus cwj pwm ib qho li. Thaum me txog thaum loj los tub huab tais Tshaj Yeej tseem coj li qub xwb. Thaum tub huab tais Tshaj Yeej nws rov qab lawm, ces yawg Toj Xeem thiaj li tso tseg txoj kev tshawb nrhiav Maum Nyaj Lwj. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj mam li rov qab los. Thaum no lub sij hawm uas tub huab tais Tshaj Yeej nws rov qab los txog rau tom lub nroog Tsuav Twm Tswb, ces nws tsis kaj siab li lauj, nws nrhiav tsis tau Maum Nyaj Lwj thiab nrhiav tsis tau Maum Nyaj Lwj tus phauj uas yog Maiv Neeb ntawd li. Vim nws paub hais tias Maiv Neeb lossis yog tus phauj Maiv Neeb no paub hais tias nws yog Tooj Kub tus tub, ho Maum Nyaj Lwj thiaj yog txiv huab tais Vaj Xeeb tus tub. Vim thaum ntawd nws txiv Tooj Kub uas tau tuaj ntsib nws nyob rau puag pem daim teb zaub nyuj twb tau qhia rau nws tag lawm hais tias lub sij hawm uas Tooj Kub muab ob tug me nyuam sib pauv ntawd mas tsuas yog Tooj Kub thiab Tooj Kub tus muam Maiv Neeb thiaj li paub kiag xwb. Ces qhov tub huab tais Tshaj Yeej nws nrhiav tus phauj Maiv Neeb no mas yog nws xav nrhiav kom tau thiab muab tua pov tseg, kom cov neeg uas paub txog tej teeb meem no ploj mus kom tag. Thiab tus xub thawj tshaj plaws ces yog Maum Nyaj Lwj ntag. Txawm Maum Nyaj Lwj tsis paub dab tsi los Maum Nyaj Lwj yog tub huab tais lawm, mas Maum Nyaj Lwj yuav tsum tuag ua ntej. Txhua txhua yam no mam li daws tom qab, yeej yuav tsis lig yog hais tias Maum Nyaj Lwj tuag lawm. Thaum no ces nws tsis kaj siab li lauj, nws tsis paub hais tias Maum Nyaj Lwj mus rau qhov twg. Tiam sis tub huab tais txawm los pw ces nws pheej xav, nws pheej xav ces nws txawm xav txog hais tias thaum lub sij hawm uas Tooj Kub qaug qaug cawv ntawd, Tooj Kub tau hais ub hais no rau Tooj Kub tej phooj ywg uas yog cov tub qhe ntawd hais tias Tooj Kub tus tub mas yog tub huab tais Tshaj Yeej. Ces thaum no Tshaj Yeej tsis kaj siab, kaj ntug tag kis Tshaj Yeej thiaj li txib rau cov tub qhe uas tau nrog Tooj Kub haus cawv nyob rau zaum ntawd tuaj mus ntsib tub huab tais Tshaj Yeej ib tug zuj zus. Tiam sis tus xub xub thawj tshaj plaws ces yog ob tug uas thaum ntawd tau xa Tooj Kub rov qab mus tsev. Ces tub huab tais Tshaj Yeej tau hu nkawd ob tug ntawd tuaj ua ntej. Tus xub thawj tuaj txog, thaum nws tau qhia rau tub huab tais Tshaj Yeej hais tias thaum nyob ntawm rooj cawv mas Tooj Kub kuj tsis hais dab tsi ntau thiab, tsuas hais tias tub huab tais Tshaj Yeej yog Tooj Kub tus tub xwb. Tiam sis thaum rov qab mus tsev, ces Tooj Kub kuj tau qhia txhua tsav txhua yam rau nws lawm. Tiam sis kom tub huab tais Tshaj Yeej tso siab thiab, nws yeej tsis ntseeg tej uas Tooj Kub tau dag ntawd li, nws paub hais tias Tooj Kub lam dag xwb. Vim thaum lub sij hawm no ces Tshaj Yeej tau muab tus tub qhe ntawd khuj hnyav heev hais tias yog tsis qhia qhov tseeb ces Tshaj Yeej yuav muab hlais nplaig pov tseg. Ces tus tub qhe ntawd thiaj li tau qhia qhov tseeb. Thaum no lauj, Tshaj Yeej thiaj li paub hais tias nkawd ob tug uas tau xa nws txiv Tooj Kub thaum qaug qaug cawv zaum ntawd rov qab mus tsev, ces nkawd tau hnov tej uas Tooj Kub piav rau Tshaj Yeej tag. Tooj Kub twb tau muab piav rau nkawd tag lawm thiab lauj. Ces nws thiaj li muab thawj tus tub qhe no tua pov tseg lawm. Ces nws thiaj li tau tso neeg tuaj hu dua tus thib ob uas yog tus nrog tus tub qhe ntawd mus xa Tooj Kub thiab. Tiam sis twb yog los rau hnub tom qab lawm, ces hnub tom qab ntawd Tshaj Yeej tab tom tso tub rog tuaj hu xwb. Ces tus tub rog ntawd nyuam qhuav pib sawv kev tuaj xwb, ua ciav tus tub qhe uas Tshaj Yeej muab tua pov tseg ntawd tus poj niam txawm tsis pom nws tus txiv los lawm lauj. Ces nws txawm tua nug rau nws tus txiv tus phooj ywg uas yog ib tug tub qhe ib yam nkaus thiab, thiab tus no ces yog tus uas thaum ntawd nrog nws tus txiv xa Tooj Kub los mus tsev kiag ntag. Ces tus poj niam no nws kuj tsis paub txog tej teeb meem no thiab, tsuas yog hais tias tsis pom tus txiv lawm xwb ces thiaj li tuaj nug seb nws tus txiv thiab nws tus txiv tus phooj ywg no nkawd ua ua ke es nws tus txiv tus phooj ywg ho puas paub hais tias nws tus txiv mus rau twg lawm. Vim rau qhov nag hmo no tub huab tais cov tub rog tuaj hu hais tias kom mus ntsib tub huab tais xwb, ces cia li mus tsis los li lawm. Mas ib txwm nws tus txiv twb yeej tsis tau mus pw dua puag pem vaj loog ib zaug li. Txawm yuav ua hauj lwm dab tsi los ib hnub nws yuav tsum rov qab los tsev los pw nram tsev xwb. Cas twb ib hnub ib hmo tas no ho tsis pom tus txiv los thiab. Ces thaum no tus txiv tsev uas tus leej niam tuaj nug ntawd, nws kuj tsis paub thiab lauj. Tiam sis txij ntua zaum ntawd, zaum uas tub huab tais tau nrhiav raws thiab tua Maum Nyaj Lwj ntawd los, ces nkawd ob tug kwv tij kwv npawg uas yog txiv huab tais Vaj Xeeb ob tug tub qhe no yeej muaj tso xoom xais lawm hais tias puas yog muaj tej teeb meem uas Tooj Kub pheej muab tham qhia nkawd ntawd es thiaj li muaj tej no tshwm sim. Tiam sis nkawd kuj tsis kav yuav tsa ncauj tham qhia rau leej twg thiab. Mas thawj tus tub qhe uas nws raug tub huab tais Tshaj Yeej hu mus es muab tua tuag ua ntej ntawd lawm, mas tus ntawd ces nws tsis tau tham qhia rau leej twg li. Tiam sis tus no ces nws twb muab tham qhia rau nws tus poj niam lawm lauj. Mas nkawd ob tug kwv tij kwv npawg no thiab Tooj Kub no mas thaum Tooj Kub tseem nyob lawv peb leeg yeej ua ke thiab yog kwv tij kwv npawg zoo. Tiam sis vim Tooj Kub muaj tej lus ntawd ces ntshe Tooj Kub thiaj li raug tua lawm. Nkawd ob tug kwv npawg kwv tij kwv npawg yeej ntaus nqi tawm tau li no tsis tsawv lawm. Ces thaum tus tom qab no los tuag kiag ntxiv thiab los ploj kiag lawm thiab, ces tus txiv tsev no nws twb xoom xais kiag hais tias zaum no yeej yuav tsum yog tub huab tais ntshai tsam tej teeb meem no nrov ces tub huab tais thiaj li muab cov neeg uas hnov tej lus no tua pov tseg. Thaum no lauj, hnov tus npawg tus poj niam tuaj hu tuaj hais li ntawd, ces nws txawm poob siab nthav thiab hais rau tus npawg ntawd tus poj niam hais tias, Niam npawg, kuv los kuj tsis paub thiab, tej zaum nws tsuas pw pem chaw ua hauj lwm, ib chim tsaus ntuj seb puas pom nws los nawb. Ces tus niam npawg kuj rov qab lawm thiab. Tiam sis nyob li ntawd nws lauj, nws txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, ib pliag saum toj no yog hais tias tsis muaj neeg tuaj hu kuv los tseg, yog muaj neeg tuaj hu kuv es kuv nrog luag mus lawm, yog kuv rov qab los los kav liam, tiam sis yog kuv tsis rov qab los lawm, koj ua niam koj coj wb ob tug me tub es nej khiav mus raws neej raws tsav nawb. Yog hais tias tsis pom kuv rov qab los lawm mas yeej yuav tsum yog tim cov lus uas kuv muab tham qhia koj ntawd lawm ntag. Es koj coj wb ob tug me tub khiav nej thiaj yuav dim nawb. Thaum no tus leej niam txawm hais tias, Koj txiv, koj hais dab tsi tej lus ko na? Ua cas kuv tsis to taub li? Ua ciav ob niam txiv nyuam qhuav sib sib tham li ntawd xwb, txawm sim hnov khob khob qhov rooj sab nraud thiab hu hu lawm ntag. Thaum no tus leej txiv tawm plaws mus, ua ciav yog tub huab tais Tshaj Yeej cov tub rog tiag lauj, txawm tuaj hu kom nws mus ntsib tub huab tais Tshaj Yeej. Ces nws kuj hais tias ib pliag nws mam lawv qab tuaj. Tiam sis tus tub rog yeej tsis tseev li lauj, kom mus txawm kom mus xwb. Ces nws thiaj li tau nrog tus tub rog ntawd mus ntsib tub huab tais Tshaj Yeej. Ua ciav txij zaum ntawd los cia li tsis pom tus txiv rov qab los tsev li lawm lauj. Tus poj niam thiaj mam paub hais tias ntshe tub huab tais Tshaj Yeej yeej muab nws tus txiv tua ib yam li nws tus txiv tau hais lawm tiag. Txawm yuav mus nrhiav nws tus txiv txog rau pem vaj loog los txiv huab tais Vaj Xeeb yeej hais tias tsis paub tsis pom, vim rau qhov yeej tsis tuaj hauj lwm tau ntau hnub lawm. Ces ob tug niam txawm hais tias tub huab tais Tshaj Yeej twb yog tus caw nkawd ob tug txiv tuaj mus ntag. Tub huab tais Tshaj Yeej los kuj hais tias nws caw tuaj thiab, tiam sis hnub ntawd nws caw tuaj nws twb hais rov qab lawm, tuaj ua hauj lwm tag ces nkawd twb rov qab lawm. Yog li ntawd mas tub huab tais tsis paub lawm. Thaum no lauj, Vaj Xeeb thiaj li muab tub huab tais nug hais tias yog nws hu tuaj dab tsi. Tub huab tais thiaj li hais tias lawv cov ntawd ho puas paub dab tsi txog ntawm Tooj Kub thiab Maum Nyaj Lwm nkawd xwb. Tiam sis thaum tub huab tais noog tas lawv tsis paub dab tsi, tub huab tais twb muab lawv xa rov qab thiab tso lawv rov qab tag lawm. Tiam sis ob tug ntawd ces cia li ploj li lawm lauj. Cov ces raug tso rov qab ntag, tiam sis ob tug ntawd ploj lawm, ces tub huab tais tsis lees paub lauj. Thaum no tub huab tais txawm hais rau nkawd hais tias tub huab tais tsis paub dab tsi, nws yog tus neeg dawb huv xwb, thiab yog nkawd pheej tuaj hais li ntawd rau tub huab tais mas tub huab tais yuav tsis zoo siab, yuav nug lub txim rau nkawd ob tug niam tsev ntawd ntag. Ces thaum no lauj, ob tug niam tsev ntawd cia li ua ib siab chim chim siab tag zog los tsis pom qab ua cas lauj. Ces tus poj niam uas nws tus txiv tau tham qhia rau nws txog tej uas Tooj Kub tau hais ntawd, ces nws chim siab heev lauj. Chim siab hais tias ua ciav tub huab tais yuav siab phem ua luaj no. Ces nws txawm xav hais tias li cas los xij nws yeej yuav tsis khiav mus ntag, tuag twb tuag. Sim neej no ua qhe rau huab tais Vaj Xeeb los txog tav no, los ua ciav txog thaum kawg tub huab tais tseem muab nws tus txiv tua lawm thiab. Ces nws thiaj li xav hais tias nws yuav tsum nthuav kom tau tub huab tais lub qe thiab muab tej lus ntawd coj mus hais rau txiv huab tais Vaj Xeeb ib hnub twg xwb mas thiaj li ntag. Es kuv ib tsoom phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham los tau ib nyuag chim no lawm thiab. Es thov kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es thov nej pab nias like thiab subscribe rau kuv, txhawm rau qhov kom ntu tom ntej no uas kuv yuav tso tawm xa ncaj nraim tuaj rau nej, es nej thiaj li yuav tau mloog ua ntu zus. Thov nej sawv daws noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.